Gloria na Dios. Bon siman, bon siman, bon siman, mi ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, p'e dia djawe, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, p'e 18 di november ki, Señor, oh Dios. Conjuntamente nos por bini dilanti, ama bo danki, pasobra e dia ta dibetá, Dios. E dia ta tremendo, pasobra e dia ta dibetá. E 18 di november ki, Señor, oh Dios. Abo ta bai nos dilanti, Señor. Nos lanta den mente ki, ama bo danki, danki p'e dia, danki p'e luz. Danki, oh Dios, pa nos tur conjuntamente ta bini dilanti bo, Señor, pa adorá bo i glorifiká bo, si bo grandi, Tata, pa nos por hasi orashon pa nos ser krie, nos mes, nos kas, nos situashonnan tur, den e nòmber di Kristus. Bendishoná bo ta, Señor. Danki pa e dia djawe, Dios. Danki pa ta un dia tremendo, Señor, oh Dios, i abo ta bai nos dilanti den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Yes! Aleluya! Santo, oh Dios! Tata Santo, nos ta lanta den mente ki Señor, oh Dios, nos a trece Nathaniel Tilman dilanti bo trono. Danki, oh Dios, pa 18 november ki Nathaniel Tilman a lanta, oh Dios, conjuntamente cu nos dilanti bo, oh Dios. Dilanti bo, oh Dios, pa yama bo danki p'e dia. Danki p'e luz, Señor, oh Dios, ke el a mira awe, Dios. Danki p'e luz. Dor di mira luz awe, Señor, e luz riba dje tambe ta resplandece, Señor. Bendishoná ta Natniel Tilman den e dia djawe, Señor, o Dios, kel a kis pa abo, Señor, o Dios, anto pasobra mi ke pa bo bai su dilanti, pa tur kos den su dia bai bon, pa tin un dia bendishoná. Gloria na Dios! Tata Santu, bo ta bendishoná, Señor, o Dios, ku abo, ku abo kuminsá ministrá den mente ki e djaluna ki e bon siman ki den bida di Natiel, Nataniel Tilman, den su kas, Señor, o Dios, den tur kos di dje, Señor, o Dios, pa bo gloria por manifestá, Señor, o Dios. Danki pa Nathaniel Tilman, Señor o Dios, ku a kis pa bo awe, Señor o Dios. Pasobra e ke pa bo bai dilanti, Señor, i pa kos nobo, kos bon so sosodé, den e nòmber di Hesus. Bendishoná bo ta, Nathaniel Tilman, den medio di yo, den nòmber di Cristo Hesus. Lo bo tin un dia bendishoná, e poder di Dios lo manifestá. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa milagernan ku lo, danki pa tur kos ku lo sosodé den bida di Nathaniel. Tenga mente ku Nathaniel lo ta bendishoná. O su kas, su kaminda, tur kaminda kompleto ke yega, o tur tur kos ke mishi kuné, Tata lo e lo e lo risibí kosnan nobo di bo den nòmber di Kristu Hesus. Bo ta bendishoná, Nathaniel. E 18 novèmber aki, gloria na Dios. Tata Santu, nos yama bo danki, nos yama bo danki, o Dios, pa nos ruman, o Dios. Bon siman, Julie. Julie, bon siman. Den mente aki. Bon siman, Julie. Pa e den e mente aki pa 18 di november. Oh Dios, danki. Danki pa bida, danki pa bida di Julie den mente aki. Julie, bo ta bon bini den nos pres den Dios su presencia. Dios stima bo, Julie. Tata, danki, oh Dios. Danki pa 18 november aki ku Julie bin hunto ku nos dilanti bo, Señor, pa yama bo danki. Danki, oh Dios, pa abo ta ministra den e siman nobo aki, e fin di aña ku ta drentando aki, e E 18 november ki bendiciona den bida di Julie. Danki o Dios pa Julie o Dios ku bo ministra ku bo pas i bo amor ta ba den mente ki Tata riba su bida den su kas Señor o Dios bo ta ministra dor di Julie na su ser kerido su yunan su nietonan tur danki pa e pas di abo ku a reina kaminda Julie su kaminda Julie ta awo ki bo Spiritu Santu Bo Spiritu Santu tin e control y ta ministra y ministra riba dje, Señor, den nomber di Cristo Jesus. Danki, o Dios, pa Shendel tambe den mente ki bendiciona. Bendiciona ta Shendel den mente ki, Señor, o Dios, unda ke ta, Señor, o Dios. Danki pa bida y salud. Danki, o Dios, ku abo ta sori pa tur cos. Bendiciona ta Shendel den mente ki, Señor, ku abo a sori pa tur cos den bida di Shendel. Danki, o Dios, ku Julio, o Dios, den e dia djawe, 18 di november, Le ta bendishoná un siman nobo tremendo bendishoná un siman ku abo Dios lo ministrá den su bida den su den su kas su kas kompleto bo Spiritu Santo tuma kontrol i ministrá bendishoná ta Julio Dios ku abo poder a manifestá kaba o Dios i tuma posishon den su bida kada un kos ku unda ke yega nan lo mira abo Señor unda ku Julio yega ke papia o Dios ta pa engrandesé bo nomber danki o Dios pa bo Spiritu Santo ku a tuma kontrol i reina Den bida di Julie kaba den nomber di Cristo Jesus. Tata e 18 di november ki Julie lo tine bendiciona. Tata tur cos, tur locual cu sosode den su bida Señor o Dios, pa bay dilanti dje kaba y prepara e caminda pa e den e nomber di Yeshua. Danki Señor o Dios cu Julie lo ta bendiciona. Julie, bo ta bendiciona. Danki o Dios pa Shendel tambe, tremendo, bo yuna, bo nietonan tur. E dia djawe tur Dios lo bay dilanti pasobra basta Dios e prioridad. Ba lanta. Ba lanta sam sam e afspraak ku bo tin lanta i bai jamba Dios danki. Anto esei ta un prioridat, un kos tremendo. Bo ta bendishoná Julie. Den e mente ku den nòmber di Cristo. Hesus. Tata Santu, nos trese Zenaida dilanti bo trono. Danki pa bida di Zenaida den mente ki Señor o Dios. Danki o Dios ku e diesocho november ki Zenaida a lanta huntu ku nos tambe konhuntamente bin dilanti bo pa yama bo danki pa e dia. Pa yama bo danki o Dios pa tur lokual no ku abo lo hasi p'e awe den e dia djawe. Tata danki o Dios ku Zenaida a mira e lus i dor e mira e lus yama bo danki pa e lus di abo Dios e lus den dje tambe lo sende i resplandesé. Danki Tata ku abo ta un Dios o Dios ku lo bai su dilanti Zenaida su dilanti i ministrá dor di dje na su yunan, su nietunan, su ser kerinan. Tur hende ku ta rònt di dje, o Dios, lo risibí kosnan nobo. Bendishoná ta Zenaida di Lemeni ki, o Dios, pasobra Zenaida kis pa abo i sa ku e sa ku e dia ta di abo. E tse e sa tambe ora e bin yama bo danki p'e dia, Señor, o Dios, ku abo lo bai su dilanti. Bai su dilanti i prepará e kaminda p'e, Señor. Danki, o Dios, ku abo ta un dia ku lo bo ministrá den bida di Zenaida i dor di dje. Danki p'e pas ku e amor di bo, Dios, ku ta reina riba su bida den momento ku, Señor, i ba den su kas, Señor, o Dios. Pe por risibi kosnan nobo di bo. E diesocho di november ki, o Dios, Zenaida lo tene bendishoná. Pasobra Tata lo bo bai su dilanti, o Dios, prepará tur kos ku tin ku hasi, o Dios, i ministrá den su kaminda, Tata. Tata lo bo ta e Alfa i Omega den su dia djawe, Señor, o Dios, pasobra nada, nada no por drenta entre e komunion ku, ku Zenaida lo tin ku abo. Tata, danki, o Dios, ku abo lo ministrá dor di Zenaida na Techi, na Techi, na Sha, na Titi, na Melvin, Na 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 yuka na tur e rumannan Tata den nomber di Cristo Jesus. Sei nada ta e porta, sei nada ta e porta, oh Dios, manera ta pará den skri den Revelashon 3:20. Ora bo bati na e porta, sei nada laga bo drenta pa bo ministrá no den su bida so, pa bo ministrá den tur e gezin kompleto di mundu nobo. Jan van Kampen sa djesun. Lo bo mis ministrá kompleto einan, kompleto e famia. Beibel ta papia di un famia kompleto, kom un kas kompleto kombertí lo ta bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus. Di mama danki. Danki, Tata. Danki, o Dios, ku abo, Señor, o Dios, ta bendishoná, Señor, o Dios, den nòmber di Kristu. Señor, lo bo ta bendishoná den dia djawe. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná, Señor, den Jesus novèmber aki. Abo i bo gezin kompleto. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata danki o Dios, danki pa Pastor Dudi o Dios, danki pa Pastor Dudi provar den mente ki Señor o Dios ku a lanta tambe sano i salvo yama bo danki pa e diesocho di november ki, e diesocho di november ki o Dios Dudi a bini dilanti bo yama bo danki Señor o Dios, e yama bo danki pasobra e sa ku e bini den e lus, e lus di abo ku ta e dia djawe diesocho di november, yama bo danki i e lus riba dje lo resplandece mas i mas. Bendiciona ta dor di Señor o Dios, dor no a bin bo dilanti o Dios peso, el a bin bo dilanti Señor o Dios pa pa bo ministra dor di dje Señor o Dios na su na su cas, su ser keri, na su nietonan, su yunan, tur su generacion completo Señor o Dios, pasobra dor di sa, dor di sa cu ora bin bo dilanti Señor o Dios le ta bendiciona, e sa cu ora bin bo dilanti Señor o Dios su caminda su dia lo ta bon, e sa Señor ora bin bo dilanti Señor e cruz ke ta carga Un ta peta pa su generashon despues. Danki, Tata, pa tur di provar den mente ku Señor ku a bin huntu ku nos. Ku a bin huntu ku nos, Señor, o Dios, dilanti di Bo trono, Bo trono di salbashon, Bo trono di sanashon, Bo trono di sabiduria i konosementu, Señor. O, dor di Bo ta bendishoná den mente aki, konhuntamente, den un akuerdo, den unidat, Señor, o Dios, Bo ta huntu ku nos, dor di Dios, Dios ta kontentu, pasobra Dios sa ku Bo, ora Bo bin su dilanti, mainta asina aki, hasi Dios prioridat, dor di Bo dia ta bendishoná. O Tata, danki, o Dios, ku bo bai dilanti dor di kaba. Danki, o, o Dios, ku dor di hasi bo Alfa i Omega, Señor, e komienso i final, e ultimo palabra den e dia abo lo tene den bida di dor, pasobra dor ta perseverá dilanti den mi, ta bini bo dilanti, Señor, o Dios, i lo bo bai su dilanti ministrá dor di dje na su ser kerinan, na su yunan, na su nietu, na su nietonan, na su kasá, na su kas kompleto. Danki pa ministerio di Dudi, oh, den nomber di Cristo. Danki pa tur locual cu bo a stibi den nomber di Cristo. Danki, oh Dios, cu bo lo ministra dor di Dudi na bida di Nel. Tata, nos a sese, nos a sese Nel dilanti bo trono. Danki pa bida di Nel, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, cu Dudi, Señor, a habri porta, Señor, oh Dios, pa bo drenta djenen, oh Dios, ministra den famia Profar completo. Bendiciona te famia Profar, oh Dios, cu ta para firme, oh Dios. Bendiciona te palabra cu a bira bibo den bida di Dudi, oh Dios, cu su rumannan tur lo, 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 lo bin na Cristo. Pasobra, Tata, bo a bisa, Bo ta dil cu esunnan corazon moli, anto pa bo ministra dor di nan na henter e famia. Danki, oh Dios, pa bida di Nel tambe cu lo comprende, Señor, oh Dios. Danki pa e luz cu ta sende riba bida di Dudi, oh Dios, pa henter su famia cu lo, pa henter su famia, Señor, oh Dios, cu lo comprende. Liberty. Bendishoná, o Dios, pa ta su ministerio. Bendishoná, o Dios, e kasá ku bo duna Dudi, o Dios, ku bo ta ministrá tur di dje na Dudi. Danki pa e obedensia di Dudi, Señor, o Dios. Danki pa e obedensia di Dudi, Señor, o Dios, ke tin un mensahero den kas ku ta su kasá, ku tata ku bo ta ministrá dor di su kasá na dje, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki pa e pastor Dudi den e dia djawe, den nòmber di Kristu Hesus. Dudi e ochi sochi no na paso Dios ta bai bo dilanti kabi prepará e kaminda pa bo pastor Dudi. Bo ta bendishoná bo ser kerí, bo kasá, bo ser bo yu, bo kas kompleto, tur bo ser kerínan ta lo ta bendishoná pasobra bo ta abo ta abo ta perseverá, perseverá no pa bo, pa nan, pasobra manera ta para skirbi den un Juan tres dieseis ku e amor di Kristu lokual ku el a pasa den dje ta pa nos, anto lokual ku e amor di nos ku lokual nos pasa den dje ta pa nos na basta nos ser kerinan. Amen. Bendishoná bo ta di diesocho novèmber aki. Abri bo kas kompleto den nòmber di Yeshua. Unda ku bo yega, nan lo mira e gloria, nan lo mira algu nobo, tremendo. Gloria na Dios. Tata, nos trese techi, nos trese techi dilanti bo trono. Gloria na Dios. Danki pa e bida di techi, Señor. Danki pa techi, Señor, oh Dios. Techi tambe lanta, Señor Dios. Oh Dios, danki pa techi, oh Dios, ku ta huntu ku nos den mente ki, Señor. Pasobra mi sa e djaluna, Señor, oh Dios, diesocho di novèmber, Señor, ku abo ta prioridat den bida di techi, Señor. Abo, Señor, oh Dios, konosé techi, oh Dios, e kurason ku tin e hende ku ta, Señor. Bendishoná ta techi, oh Dios, ku a bin bo dilanti huntu ku nos, Señor, dilanti bo trono, den bo palasio, na bo pre, na, den bo presensia, Señor, oh Dios. Tata, pa yama bo danki. Techi a bin huntu ku nos, Señor, pasobra e sa, Señor, e, e gloria ta di bo. E sa, Señor, tur forsa ta bin di abo, Señor, oh Dios. Pasobra ta bo, ta bo, oh Dios, ta bo ta Dios ku a forma e dia. Ta bo ta Dios di poder, ta bo ta Dios di su Den e nòmber di Kristu Hesus yama bo danki. Nos yama bo danki, oh Dios, pa techi den mente ki, Señor, oh Dios, ku techi a bin huntu ku nos, Señor, oh Dios, pasobra e sa na bo trono tin sabiduria, konosementu, bon salú. I sanashon di tur kos, Señor. Tata, danki, o Dios, pa te haci existi. Tata, ku e ke pa abo bai su dilanti, pa e lanta mainta, Señor, bin huntu ku nos. Danki, Tata, pa bida di te haci. Danki, o Dios, unda ku te haci chega awe, e ta bendiciona. Danki, o Dios, ku te haci abo lo bai dilanti, te haci e protege. Danki pa bo angel wardadornan ku ta proteha te haci unda ku te haci chega, Señor, o Dios, ta bo gloria. Danki, o Dios, pa e spiritu di abo ku a kuminsá manifestá den Teach di Rotterdam, ku algu nobo tin ku sosodé den bida. Bendishoná te palabranan ku ta bira bibu dor di nos. Kada un konosí di Teach huntu ke mira nos, ta mira e lus di bo, anto e lus ke tambe ke. Den nòmber di Yeshua Mashiach Teach, bo ta bendishoná diesocho di novèmber aki. Den e nòmber di Cristo Jesus, risibí tur lokual ku Dios tin pa bo den e nòmber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná Teach, abo i tur bo rumannan kompleto. Danki na Zenaida ku abri e porta te haci oso pa bosan tur yega kaminda Dios ke pa bosan ta. Humildat, humildat e e sabiduria mas haltu ku Dios tin. Ora bo ta humilde, e palabra di Dios ta kaminda tras den bo bida. Den e nòmber di Cristo Jesus. O Dios, nos ta Reina Petrochi. Dios bendiciona bo Reina Petrochi den mainta aki. Te haci bo tin un bo tin un dia un diesocho di november bendiciona. Bo dia ta bendiciona un siman nobo no. Bon siman nos herman Tesh aleluya. Reina Petrochi gloria na Dios. Bon siman Reina Petrochi. Reina Petrochi e siman ki e siman e siman ki Dios tin algo nobo pa bo Reina nos Reina Petrochi. Bo ta bendiciona nos herman. Tata Santo danki pa Reina Petrochi den mente ki tata ka kis pa abo. Danki o Dios ku Reina Petrochi a bin huntu ku nos manera tur manera tur dia Señor o Dios. Pasobra mi sa ku ora bin serka bo abo ta e bron, abo ta e source. Ta serka bo e tin ku bin yama bo danki pasobra nada no ta di nos. E dia ta di bo Señor o Dios. Manera bo ta bisa tur kos a ser sostenedor di abo. Danki Tata ku Reina Petrochi sa ku e ora bin dilanti bo, dilanti bo trono, den bo palacio, dilanti bo trono e sa ku tin nan di sanashon, salbashon. E sa ku sabiduria, konosementu, tur kos ta bin di abo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki, o Dios. Awe bo awe Dios lo ministrá tur. Tata danki bo ta ministrá dor di Rene Petrochi awe den su kas, na su ser kerinan, na su ser kerinan, na su yunan, su nietonan, na su kas kompletu. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku tuma posishon awor aki den kas di Rene Petrochi. Tata, danki pa bo pas i bo amor ku a reina riba dje awoki. Danki, o Dios, p'e dia di awe kompletu abo bai dilanti Reina Petrochi kaba pasobra konhuntamente tin poder. I nos yama bo danki, o Dios, pa e poder ku nos ta huntu aki den un akuerdo. Algu lo sosodé, nada lo keda normal pasobra kaminda kaminda dos òf tres ta, einan Dios lo ta. Anto bo stan tur einan na Den Helder ta tres, kuater basan ta ruman den mesun ora ki algu tin ku sosodé. Gloria na Dios, Reina Petrochi. Bo ta bendishoná awe. Awe Dios tin algu nobo pa bo. Dios tin algu nobo pa bo. Perseverá. Duna Dios e posishon di tuma su dia komple, e dia kompleto den huntu kuné. Bendishoná lo bo ta pasobra Dios a bai bo dilanti kaba. Angelnan lo protehá. Dios a trata di laga bo angel wardadornan protehá e yunan ku e nietonan di Reina Petrus. Unda ku nan yega, dor di e mama wor ku ta presente huntu ku nos den e grupo di orashon, I, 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 i lo bo ministrá dor di dje na su, na su, na su gezin kompleto pa, pa ministrá, ministrá den su yu ku su nietonan den nòmber di Kristu nos. Reina Petrosje, bo tin un diesocho novèmber bendishoná. Tata Santu, danki o Dios pa e mente ku su bin ku Morela de Caster. Gloria na Dios, Morela de Caster. Ta dan, danki o Dios ku bo Spiritu Santu ku kuminsá manifestá den Drachten, den Drachten, bo, bo Spiritu Santu kuminsá manifestá kaba. Danki pa e bida di. Morel de Castro den mente ke kis pa abo, Dios, kis pa abo, bo bin bo dilanti, Señor, i yama bo danki. Huntu ku nos mi abo danki pasobra Tata abo, abo Spiritu ta Spiritu, e Spiritu Santu ku ta ser ministrá dor di nos, dor di nos konhuntamente den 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 kas, den kas di Morel de Castro. Ta danki bo Spiritu Santu den momento aki. Danki pa e outoridat di Morel de Castro ku a bini huntu huntu ku bo, Señor, o Dios, huntu ku nos, Señor. O, si, huntu ku. Huntu ku nos, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, den e nomber di Cristo, mi morada de casa bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona den mi hende ki den nomber di Cristo Jesus pasobra Tata e, e Dios, e Dios poderoso a bini, a bini i pa, i pa ministra den bo bida. E den e mente ki e djaluna, 18 no, 18 november ki, morada de casa bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona. Den e nomber di Cristo, des, Sí, Murela de Castro Hengelo, ate nomber, Hengelo mañe. Gloria na Dios, Murela de Castro, Espíritu di Dios a manifestá dor di e, e mini, dor di, dor di outoridat ku Dios ta ministrá dor di e orashonnan ku nos ta hasi aki i bin ministrá te den Hengelo, den bo kas. Den bo kas, Espíritu di Dios ta yama bo danki ta, danki ku bo amor, ku bo grasia ku a banda e momento aki na Hengelo, den kas di. Den kas di Morela de Caster. Morela de Caster, o Dios, Tata, danki, o Dios, pa bo amor i bo pas i bo grasia. Danki, o Dios, ku bo gloria, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu tuma posishon. E atmosfera den su kas a kambia kaba. Bendishoná bo ta, Morela de Caster, den mente aki. Den nomber di Cristo Jesus, stima, danki, o Dios, p'e restaurashon di, den, den matrimonio. Restaurashon den tur kos. Tata, danki, o Dios, pa e outoridat di, ku ta manifestá dor di nos, o Dios. Tata, danki, o Dios, ku bo kuminsá ministrá dor di Morela de Caster. Na su ser kerido kompleto. Danki Dios, unda ku Muriel de Castro bai awe, Señor, algu nobo lo sosodé. Danki Dios pa e poder di abo, Señor. Danki Dios pa sanashon, Señor. O Dios. Danki Dios dor e yaganan ku e sanger ku a ser deramá di ser di Kalvario den direkshon di nos. Muriel de Castro tambe a risibí tur lokual ku tin ku bin di ser di Kalvario. Den nomber di Cristo, sanashon lo tuma lugá, restaurashon lo tuma lugá. Dios lo tin algu papia tremendo den bo bida awe, nos ruman Morel Castro. E Spiritu di Dios lo manifestá dor di abo, ministrá dor di abo den Hengelo kompleto, den e nòmber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná 18 novèmber ki Morel, Morel de Castro. Tata den mente ki nos ta bin ku, nos ta bin ku popi pasial, popi pasial si Drachten. O Tata danki o Dios, danki pa bo Spiritu Santo ku ta manifestá den henter Holanda. Danki o Dios pa popi pasial o Dios den momento ki lokual ku ta ser ministrá den bida di no, di dor di nos na na bida di popi pasial den Drachten e Spiritu Santo tuma su posishon kaba. Popi o Dios, Tata danki o Dios ku popi pasial lanta nos den mente ki Señor o Dios. Den e mente ki bo a lanta, o Dios, pa, pa, pa ta huntu ku nos, hasi, hasi abo un prioridat, Dios, i bin bo dilanti, dilanti di bo trono, pa yama bo danki pa e dia, pa e lus di e dia ku ta ministrá, di, ministrá dor di nos, dor di nos kompleto, Señor, lo bai tuma su posishon den bida di pober pasial, den drachten kompleto, i dor di pobernan lo ministrá riba su yunan, su nietunan. O, nos ta yama bo danki, o Dios, danki. Danki pa Jamie. Danki pa Jamie tambe ku a risibí sanashon ku tur kos. Danki pa bo palabra ku bo real ku bo kos den realidat a bin den bida di Poppy. Poppy a para pa bo huntu ku nos, Señor, i Tata, bo palabra no ta bai bashí, bai bin bashí. Algu tin ku sosodé den bida di Poppy. Den e nòmber di Kristu Hesus di bo danki. Danki, o Dios, pa Poppy. Danki pa Poppy pa sial den mente ki, Señor, o Dios, ku ku dor di su fe algu a sosodé. Dor e sa ku e ta e porta kaminda pa drenta dje nan i ministrá den den bida tur su yu ku su nietunan. Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, Poppy. Bendishoná bo ta, Poppy, pasobra bo a para pa para pa Kristu, bo a para pa Kristu. Anto kaminda Kristu yega algu tin ku sosodé. Tata, danki, o Dios, pa perseveransa den bida di Poppy den fe. Danki, o Dios, pa Poppy a para, pasobra Poppy sa. Papi sa promé kos ku tin ku hasi diariamente i bin yama bo danki p'e dia pa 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 abo bai su dilanti. I Tata danki o Dios abo ku bo ta bai dilanti Papi. Tata Dios ku bo Spiritu Santu tuma posishon tur lokual ku Papi tin ku hasi awe i algu nobo lo sosodé den nòmber di Kristu Hesus dor di Papi nos yunan, su ser kerinan tur lo ta bendishoná. Danki o Dios ku bo pas ku bo amor ku a reina riba bida di Papi den mainta aki i den su kas. O Tata ku bo Spiritu Santu tuma posishon den su kas i i i i run den su kas den nòmber di Kristu pa tur lokual nan ke tin ku hasi awe ta bendishoná. Papi lo bo tin un diesocho novèmber bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. Tata Santu yama bo danki o Dios pa Early Pauleta. Nos hasi Early Pauleta den mainta dilanti bo trono. Danki o Dios pa Early Pauleta ku el a kis pa bo e sa ku abo ta prioridat tur mainta di bin dilanti bo trono i yama bo danki. I abo danki huntu ku nos pasobra Dios abo ta Dios di òrdu, abo Dios abo ta Dios di abo ta Dios Alfa i Omega i e Dios Todopoderoso. Den e nòmber di Hesus i abo danki o Dios ku den mente early por ta bin huntu ku nos Señor huntu ku nos Señor o Dios pasobra e sa e bin dilanti bo trono e bin dilanti bo den bo palasio i abo danki e sa ku bendishon ta bini sabiduria konosmentu tur kos ta bin dje nan. Gloria na Dios. Early Poleto bo ta bendiciona den mente ki pasobra Dios ke bisa bo, Dios ke bisa bo, persevera pasobra mi tin algo tremendo pa bo. Tata danki pa bo amor y bo gracia cu a cu a reina riba bida di Early Poleto den mente ki y den su cas. Bo Spiritu Santo tuma control, bo Spiritu Santo tin tur cos den man. Danki o Dios pa su yu muhe o Dios, danki pa e studio di su yu muhe Señor den nomber di Cristo. Danki o Dios pa e studio cu Tata cu e Spiritu Santo di bo bay su dilanti caba Señor o Dios. Danki o Dios pa e curason di Early Poleto Señor. E sa ku rebisa ku bo tin un poder, e sa ku tabata di Sòrs Hebron. Bendishoná bo ta Early Poleta den e diesocho novèmber aki. E Spiritu di Dios bai bo dilanti kaba kontinuá ku tur lokual ku abo mes no no por maginá bo mes òf lokual ku bo tin ku bai hasi. Spiritu di Dios bai nan kaba i ku tur kos na òrdu i dir ku tur kurason i dir ku tur kos ku bo tin ku papia kuné. Bo tin un dia bendishoná pasobra bo a perseverá i bo i i bo mustra Dios ku ta Dios ta prioridat i bo bin su dilanti i yam'é danki i tin un rèspèt p'e. Dios stima bo. Dios ke pa bo keda perseverá, keda bo bin konhuntamente ku nos i i Dios Dios pa Dios haña deal ku tur sobrá kosnan ainda ku bo no por deal kuné. Dios ke tuma nan den su man den nòmber di Kristu. Bo ta bendishoná Early Pauleta. Tata den mente ku nos ta bin kuchá i miri ku riel dilanti bo trono. E diesocho novèmber aki bo ta bendishoná Early pasobra Dios ta bai bo dilanti, e Spiritu di Dios. Anto Dios ta Alfa i Omega. Gloria na Dios. Risibí lokual ku Dios tin pa bo mi ruman. Aleluya. Nos ta trese Jaimerick Curiel dilanti bo trono. Gloria na Dios. Tata, danki pa Jaimerick Curiel, oh Dios. Danki, Tata, pa Jaimerick Curiel, Tata Santo, ku el a kis pa abo bini huntu ku nos den bo presensia e djaluna aki, e diesocho di novèmber aki. Danki, oh Dios, ku Jaimerick Curiel, Señor, oh Dios, e spiritu limpi, puru ta manifestá riba su bida. Oh Tata, pasobra el a bini huntu ku nos, oh Dios, dilanti. Dilanti den bo palasio, dilanti bo trono, pa yama bo danki, pasobra Tata e sa, Señor, o Dios, ora bin saka bo, un ta un ta peso el a bin. El a bini, o Dios, pa bo ministra dor di dje na su famia, na su yunan, na tur hende, Señor. Tata, gloria na Dios. Tata, danki, o Dios, ku Jaimiri Kulier, o Dios, aki a kis pa abo, Señor, o Dios. Tata, ku dor di dje, o Señor, Spiritu Santu di abo lo manifestá dor di dje, Señor, o Dios. O Tata, ministra den kas su famianan na West. Fin kompleto. Tata Spiritu di abo, Señor, ku ta manifestá dor di el, ku el a habri e porta pa bo drenta dor di dje ministrá, dor di dje lo bo ministrá, o Dios, den su bario, na su gezin, na su famianan kompleto na Westpin. Danki, o Dios, pa su famia kompleto lo ta bendishoná. Bendishoná den bario Westpin ku e Jaimerica bini fe dje ku ta biba, Señor, bini fe dje, Señor, pa ta bendishoná. Danki o Dios pa Jaime Rick awe Señor o Dios e djaluna aki e diesocho november ki Señor bo a bai su dilanti Señor o Dios prepara e kaminda p'e prepara e kaminda p'e Señor o Dios pa bo gloria manifesta Tata pasobra e sa si ka bo e tin ku bini ta e sabiduria i konosementu i nada nada ku no ta di bo no por bini den su presensia huntu kuné Señor kaminda kaminda bo e sa ku bo tontune Tata danki ku bo Spiritu Santu a bai su dilanti Danki o Dios pa bo pas i bo amor ku a reina riba su bida o Dios den su kas riba su Tur su ser kerido ku ta rònt di dje. Bendishoná, Señor, o Dios, ta pa bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, ku a bai dilanti Jaimeri Curiel, Señor. Jaimeri Curiel, lo bo tin un dia bendishoná. Lo bo tin un dia ku Dios lo bai mustra bo mas kos. Tene duru e diesocho di novèmber aki, e djaluna aki, ta un bon siman, anto un dia bendishoná, pasobra bo sa kaba bo kuminsá den presensia di Dios i algu nobo lo sosodé. Amèn. Gloria na Dios. Tata, nos ta trese Pastor Hensley Durant dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa e saserdote aki, Señor. Danki pa Hensley Duran, Señor, o Dios, ku a bini huntu ku nos den mente aki, Señor, o Dios, komo saserdote. Bendishoná ta e diesocho novèmber aki, e djaluna aki. El a bini e djaluna aki, Señor, pa yama bo danki, Señor, o Dios, no p'esó, Señor. El a bini, Señor, o Dios. El a bini, el a bini, Señor, o Dios. Pa yama bo danki pasobra e sa ku bo ta un Dios tremendo. E sa ku bo ta un Dios tremendo pasobra Hensley Duran ta ta bo ta ta bo ta Dios. Hensley Duran sa ku ta bo ta Dios i ora e bin mainta asina aki dilanti bo Señor e sa ku e prioridat ta asina pasobra ta serka bo e tin ku bin mainta pasobra e dia ta di bo. Danki o Dios pa bida di Hensley Duran riba e djaluna aki diesocho november mainta aki kal a bin dilanti bo huntu ku nos Señor pa yama bo danki. Danki pa bo Spiritu Santu, Señor o Dios, ku lo guia de dia djawe. Danki, o Dios, ku Hensley por, Señor o Dios, ku abo ta ministra dor di dje na su famia kompleto pa algu nobo sosodé. Bendishoná ta Hensley Duran, Señor o Dios, pasobra e Spiritu di abo a tuma posishon kaba den su bida. Danki, o Dios, pa tur e mente ki diesocho novèmber ki bo amor i bo grasia ku a baha riba dje, Señor, i ministrá den su kas. Pa den su kas, Señor o Dios, algu di bo sosodé. Pa den su kas ta pa den su kas ta bendishoná. Bendishoná ta hens duran Señor Dios ku bo Spiritu Santu Señor oh Dios a tuma poseshon kaba den su kas. Danki pa e atmosfera den su kas Señor ku ku tabata ku tabata ku ta ku ku tabatin kontrol den tur tur kos awoki. Bendishoná oh Dios te kaminda ku unda unda ku tin ku bai awe Señor le ta bendishoná. Danki oh Dios ku bo Spiritu Santu ku a bai promé ku hens duran Señor unda ke yega Señor oh Dios. Ta bo ta bo poder, Señor. Bendiciona ta Pastor Hens Duran, Señor, oh Dios, pa su ministerio, pa cada un cos que ta haci. Danki, oh Dios, pa cada un bia que supla shofar ei, algo a sosode. Danki, oh Dios, pa e palabra que a bira bibo den dje. Danki, danki, oh Dios, pa cada un palabra profetico que el haña den e servicio di ayera. O ayera, Señor. Bendiciona, Señor, oh Dios, ta Hens Duran, su casá, su casá, su ser querido, tur cu ta rond di dje, Señor. Lo ricibi cosnan nobo. E diesocho november ki, oh Dios, e siman nobo ki Hensley lo por ricibi cos, cosnan nobo cu Dios tin. Dios tin algo tremendo pa bo, pasobra dor cu bo, cu bo ta persevera. Pastor Hensley Duran, dor cu bo ta persevera den fe, lo bo a ricibi cosnan nobo cu Dios tin pa bo. Pasobra Dios ta mustra bo caba diferente cos caba, pero Dios ke mira bo yega mas cerca di dje. Bo sa cu Dios su man ta riba bo, pero awor cu Dios ta bay mustra bo, Laga bo yega mas serka di dje pa bo konosé mas i mas kompleto tur su pensamentunan. Prepará bo pa e revelashonnan nobo ku Dios tin pa bo, pasobra awe Dios lo ta e último palabra den bo bida. Bo ta bendishoná, Hensley. Gloria na Dios. Danki, Señor, o Dios. Bo ta bendishoná, su ruman. Un diesocho novèmber bendishoná abo, bo kas i bo ser kerinan kompleto. Amèn. I bo ministerio ta bendishoná, Hensley. Den nòmber di Kristu. Minerva, Minerva la cruz ta bo trono. Danki, oh Dios, pa e bida di Minerva, Señor, oh Dios. Danki pa den mente ki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Minerva a bini huntu ku nos den mente. Danki, oh Dios, pa Minerva a bini huntu ku nos den mente ki, Señor, oh Dios. Pa yama bo danki. Mi nève bin pa yama bo danki, o Dios, pasobra mi sa ku e dia ta di abo, Señor. E sa ku ora e bin dilanti bo trono, dilanti bo palasio, Señor, huntu ku nos konhuntamente, Señor, yama bo danki, Señor, pa algu sostené nos bida, pa bo bai nos dilanti, Señor. Pasobra pa e yama bo danki pa e lus di e dia ta di bo, Dios, anto pa e lus di boso bida tambe resplandesé. Tata, danki, o Dios, pa tur, danki, o Dios, pa tur lokual ke ta, Señor, o Dios. Ta bendishoná. Danki, o Dios, pa bo palabra, Señor, o Dios, ku ta bira bibu den dje. Tata, danki, o Dios, pa ta perseverá den dia djawe, Señor, o Dios, pa algu nobo di bo sosodé. Bendishoná, Señor, o Dios, pa abo, Señor, ta manda bo bo kandela konsumidor kita tur lokualnan ku no ta di bo, Dios, fe su bida. Tata, hib'é den e kaminda di perfekshon. Tata, laga e kanda riba un kaminda, Señor, ku ta di bo. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, laga bo palabra ta bibu. Laga bo palabra ta bèrdat. Tata, laga e tende di bo so, no laga e tende. No laga e tende di hende mas. Tata hende, hende, hende ta stroba kos. Hende por bira un stomp blok pe. Tata no laga mi nerva tende di hende mas. Laga e tende di bo palabra. Laga e bai su rodia. Laga e grita na bo, Señor, pasobra e solo den su kas. Laga e grita na bo, pasobra bo palabra tin ku bira bèrdat den su bida, Señor, oh Dios. Nada, nada di hende mas. Ta den e nomber di Cristo, Señor, laga bo boluntat drenta den su bida. Tata, bo conoce su curason, bo conoce na su curason. Tata, pa Ezequiel 36, 26, bo sa caba, Señor, oh Dios, tur locual cu pasa den su bida. Laga e palabra skibi di abo, Ezequiel 36, bira berdad den su bida. E curason di piedra, Dios. Bo saka kurason di piedra, bo ta kurason yen Spiritu Santu. Tata, pe por kanda riba kaminda mas i mas di bo. E por stoi tende di hende, tende di bo so. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, stima bo danki, o Dios. Danki pa e transformacion cu bo lo tin riba Minerva. Danki, o Dios, cu locual cu bo a cuminsa den su bida, Señor. O Tata, tabata e ultimo palabra, Señor. Nun palabra di niun hende. Bendiciona, o Dios, ta Minerva, o Dios, cu tene contacto intimo cu abo so. Pa nun palabra di niun hende bo bini na su bida, busca modo di brua cos. Gloria na Dios. Minerva lo bo tin un dia bendiciona. Manera ta para den boca Ezekiel. Dios di cu Ezekiel, come e rol aki. Come e palabra di Dios pa e bira berdad den bo bida. E palabra di Dios, nada mas. Ora bo resa e palabra di Dios, bo por comprende kico Dios ke no hende ke. Bo ta comprende e pensamento di Dios, anto bo ta bo ta haña revelacion, anto bo ta haña confirmacion. Ora e lidernan di Dios, ora e lidernan di Dios, esunnan cu Dios a bota pa ministra dor di dje na bo bida. Amen. Den e nomber di Cristo Jesus. Ser bendicionando para firme, pasobra bo ta ganando riba un bon caminda. Amen. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta, Minerva. Tata, danki, oh Dios, nos trece Andries van Nijt dilanti bo trono. Minerva, bo ta un 18 di november bendiciona. Amen. Palabra di Dios laga bira bibo den bo. Gloria na Dios. Tata Santo, danki, oh Dios, danki pa Andries van Nijt, Señor, oh Dios. Danki ku Andries van Nijt, Señor, oh Dios, ta bendiciona den mente aki. Danki, oh Dios, pa e mente ki, Señor, oh Dios, ta dibeta, Señor, 18 di november. Andries tambe kis pa aba, Señor, pa bin dilanti bo i pa bo bai bo pa bo bai su dilanti. Tata, nada nada di hende, pasobra nos nos tin e grupo di orashon aki ta pa enkurashá e hendenan tur, yu Kòrsounan tur, Bini bek pa nos por lanta, lanta para pa e mundu malu ku tin awor aki, amen. Pasobra nos tur ta bini bek, un ta bai pa siña hasi orashon, un ta bai pa hasi nada. Lokual ku nos ta hasi aki ta pa uni, no uni otro bek, anto uni otro bek, anto pa kai den e drive bek di hasi orashon tur dia, ku mester ta parti di bo bida, e mester ta parti di bo bida hasi orashon tur mainta. P'esei nos ta yama bo Dios danki pa Andries. Ku ta mainta ki ku nos Señor Dios. E ta perseverando den fe. E ke yega kaminda Tata abo man ta. E ke bisa Tata danki. E ke bisa abo danki Dios. Pasobra Tata e ta persevera. E ta riba un kaminda. E ta kuriendo un kareda bon. Tata danki o Dios pa bida di Andries den momento aki. Danki Tata o Dios ku nos tur konhuntamente o Dios ta pa enkurashá nos rasa kompleto i antiano di bini huntu bèk pa hasi orashon, pa para pa Dios. Pa hasi kos e pa hasi e mainta ki e mainta asina ki prioridat di bida bek pa nos tur por komprende ku tur mensen ku yama Dios danki pasobra e dia e dia ta di Dios e ta danki o Dios pa Andries e mainta ki Señor o Dios ke el a bini den presensia huntu ku di abo huntu ku nos Señor danki o Dios konhuntamente tur esunnan Bijbel ta bisa tur ora bo mira ruman di bo e ta swak ku e e e e e e no ta enkurashá, hal'é bini huntu ku nos, pa nos tur ta huntu dilanti e trono. Awe Tata nos ta hala Andries pa e ta para huntu ku nos. Tata, pa nos orashonnan tin tin poder pa algu sosodé den su bida. Nos ta manda danki, o Dios, pa e grasia, pa e amor di abo abo ku ta reina riba bida di Andries den momento aki. Den su kas, Tata, den den di bida di su ser kerinan, Señor, o Dios. Ku tur kaminda ku e yega, Señor, o Dios, nos ta mira algu nobo ta sosodiendo. Pasobra ta bo boluntat, no ta boluntat di hende. Danki, o Dios, pa kada un palabra di abo, Señor, ku ta bira bira bibu den bida di Andries. Danki, o Dios, pa bes di Andries ku ku bo ta kambiando pa mira kosnan spiritual so. Danki, o Dios, pa Andries su orehanan a kuminsá tende kosnan di bo so ku ta kosnan spiritual. Bendishoná ta Andries, Señor, o Dios, den mi hende aki, Señor, o Dios, ku a kis pa abo, ku a kis pa abo, Señor, o Dios, pasobra esaki 18 di novèmber, ku e djaluna, e luna, e semana nobo aki, Ta abo tin ku bai dilanti pa e ta bendishoná. Danki o Dios ku bo bai dilanti prepará tur kaminda kaba p'e. Den e nòmber di Kristus, Andries bo ta bendishoná. Para firme pa Dios keda perseverá den fe pa bo yega kaminda Dios ke pa bo ta. Ta den mente ki nos ta bini ku Kenneth Mackay dilanti bo trono. Danki o Dios pa Kenneth Mackay, Señor o Dios. Danki o Dios Kenneth Mackay tambe, Kenneth Mackay tambe kis pa bin huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, pa yama bo danki. Danki o Dios Kenneth Mackay tambe sa ku. Prioridat, Señor o Dios, ta pa yama, yama bo danki pa e dia, pasobra e dia no ta di nos mes, e dia ta di abo, anto kere no kai tambe ta huntu ku nos, pa yama bo danki p'e dia. Un diesocho di novèmber ta bendishoná. Un diesocho di novèmber Kenneth Mackay ku bo a kis pa Dios i Dios, Spiritu di Dios lo bai bo dilanti guia bo. Tata danki o Dios pa bo pas i bo amor ku ta reina riba bida di Kenneth Mackay den mente aki Señor. Danki o Dios pa lokual un dia bo ku ta lokual un dia bo ku ta kuminsá ministrá den su bida Señor o Dios. Tata danki o Dios ku Spiritu di bo a tuma posishon kaba den su bida awor aki den momento aki Señor o Dios i ministrá den su kas, ministrá riba su ker su ser kerinan. Ministrá den tur lokualnan ku Dios ke tin ku bai hasi wi. Tata, awe ta un dia ku Kenneth Mackay lo tin un relashon íntimo ku bo, Señor, pasobra el a kis pa abo, i abo lo bai su dilanti i kumpli ku tur lokualnan ku e mes no por a hasi. Pero Dios, bo ta Dios Todopoderoso. Bo ta Dios Alfa i Omega. Bo ta Dios ku imposibel ta bira posibel. Awe, Tata, laga kosnan imposibel bira posibel den bida di Kenneth, Kenneth Mackay, den e nòmber di Cristo Jesus. Den e nòmber di Cristo, e diesocho novèmber aki nos ruman Kenneth bo tin bo tin e bendishoná. E djaluna aki lo bo tin un bon siman pasobra e Spiritu di Dios ta bai ku bo kaba pasobra fe ora ba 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 sakrifiká i disipliná bo mes pa bin den e mente aki den e grupo aki i nos a mira bo kaba un par di bia kaba tene duro na nos pasobra konhuntamente tin poder. Bo sa manera e dia Pentikòst ku tur nan tur a bini huntu den un kas? Bini den un kas hasi orashon, e ku Spiritu di Dios ta bai manera kandela. Asina ki tambe rònt parti mundu nos tur ta huntu, pero na e mesun ora ta den un akuerdo. Algu mester sosodé. Palabra di Dios ta bai bin por nada. Den nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná Kenneth. Ta den mente ku nos ta bin ku Sheritza Chinga dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa Sheritza Chinga den mente aki. Danki, Tata, ku Sheritza Chinga tambe, tambe, tambe hasi abo un prioridat tur mainta. E sa kaba di bin den bo mainta. Bin mainta huntu ku nos, sini ki Señor, o Dios, pa yama bo danki pa ta bendishoná. Tata, danki, o Dios, ku Sheritza Chinga den mente ki, Señor, e sa, Señor, o Dios, den bo presensia. Dilanti bo trono, Señor, o Dios, einan ta e sos, einan ta e bron ke tin ku yega tene na dje tormenta, pasobra e dia ta di bo. P'e tin un dia bendishoná, Señor, pa bo Spiritu Santu bai su dilanti, o Dios, pa kumpli ku tur e kos, Señor, den e nòmber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki. Danki pa Sheresa Jenga, o Dios, ku a risibí e pas i amor di bo ora aki riba su bida, o Dios, ku bo Spiritu Santu a trese armonia tremendo den su kas, o Dios, ku bo lo ministrá tur di dje. Tur di dje nan su ser kerinan, su nietu, su yunan, su nietunan, su ser kerinan tur, oh Dios, rònt di dje lo ta bendishoná. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata, laga, laga, laga si risi dje risibí kosnan nobo di bo awe. Laga e diesocho novèmber ki, Señor, oh Dios, ta un dia hopi speshal den bida di Sherisa Djenga. Tata, den e nòmber di Kristu, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, pa Sherisa Djenga tambe ta tuma parti dje kurpo i ta huntu ku nos tur mende, Señor. Oh Tata, le tin un siman bendishoná, Señor, konhuntamente, Señor, oh Dios. Danki Dios pa palabra profétiko ku laña ayera na iglesia. Danki Dios pa lokual ku bo ta ministrá den siman ki den su bida. Bendishoná Señor o Dios Sheri si sa Señor. Ora kuminsá e dia asina ku mi ta trapan ku bo, e último palabra tambe lo bo tene den su bida awe Señor. Pasobra bo ta e Alfa i Omega. Den den e relashon íntimo ku ku Sheri Señor lo tin ku abo awe Señor lo ta tremendo. Pasobra lo bo ministrá den su bida den e nòmber di Yeshua Mashiach. Sheri si bo tin un dia bendishoná. Bo kas kompleto, bo ser kerinan tur lo ta bendishoná pasobra Dios lo sigui ministrá dor di abo na nan. Den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Danki Tata. Danki Señor, oh Dios. Pepe mente ki oh Dios bendishoná bo ta. Tata nos bin ku Pastor Alson Alson Reisenberg lanti bo trono. Danki, o Dios, pa Pastor Alson Reisenberg den mente ki sacerdote Pastor Alson Reisenberg. Bendiciona Pastor Alson Reisenberg ta, Señor, o Dios, su matrimonio, su cas completo, su, su casá Diane Reisenberg completo, su ministerio, tur cos, Señor, o Dios, ta bendiciona. Da danki, o Dios, pa e kaminda ku e ta kana riba dje. Danki, o Dios, pa perfekshon den su bida. Danki, o Dios, pa el el a su mes disponibel, Señor, o Dios, pa abo traha dor di dje, pa bo ministra dor di dje na bo pueblo. Tata, bendishoná e ta, Señor, pa pa e yamada riba su bida, Señor. Bendishoná bo ta e ta, Señor, pa e trabou ku el hasi djasabra, Señor. Danki, o Dios, ku bo ministrá tur di dje, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa sanashon tur kos ku a tuma lugá, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa soricordia di yega, Señor. Alga sosodé fuera drenta, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, o Dios, pa e pa pa tur lokualnan ku a sosodé. Danki, Señor, o Dios, pa kaminda nobo ku e ta kanando riba dje. Danki, o Dios, pa e porta nobonan ku habri, Señor. Danki pa tur esunnan ku bo sera, esunnan ku bo habri, Señor. Bendishoná ta Pastor Alson Reisenberg pa sabiduria, Señor. Pasobra mi sa la bin dilanti bo trono huntu ku nos pa sabiduria i konosé. konosementu. Tata, danki, o Dios, dilanti na bo trono, e trono di bo Señor, na bo palasio ku Alzo Rijsenburg, ku ta ku ta parti dje kurpa huntu ku nos, Señor, o Dios. Gloria na Dios, Señor, o Dios, pa sabiduria, mas konosementu. Tata, bendishon. E gloria di bo ku ta riba dje. Danki, o Dios, pa e konosementu profundidat riba dje, Señor. Danki, o Dios, ku lokual ku bo ta lag'é mira, Señor, o Dios, den su bida, Señor, ku ta invisibel a bira visibel. Danki, o Dios, pa e fe ke tin, Señor, o Dios, e sa, Señor, i dor di bo fe, manera di bisa holandes, dor di geloof wòrd je behouden. O Tata, danki, o Dios, pa e fe ke tin, Señor, o Dios, i danki, o Dios, pa e palabra ku a bira bibu den su bida. Su matrimonio completo. Danki o Dios ke tin un kasá ku ta ministrá den su bida. Danki o Dios ke tin un kasá ku ta tende di bo, Dios, i ku e palabra sa di bibu bai den su bida ke ta kumpli pa yega na e propósito, Señor. Danki pa e lus ke ta karga ku ta resplandesé unda ke yega, Señor. Danki o Dios pa kada un orashon di talit, Señor. O Dios ta poder ka sali, Señor, o Yeshua Mashiach. Bendishoná bo ta nos ruman pastor, saserdote Alson. Alson, bo ta bendishoná bo kas. Bo serka di awe, o Dios, e spiritu di pas, shalom i e grasia di Dios ta baha riba bo bida i e atmosfera den bo kas unda ku bo ta awo ke kambia pasobra e spiritu di Dios a tuma su posishon, Señor. Señor, danki, o Dios, pa alson e awe e spiritu di Dios ta bai manera bo tur dia bo dila manera tur dia bo dilanti i kontinua ku lokual lokual ku yega ainda ku sosode ainda nan a sosode kaba den spiritu i dor e perseveransia di abo den fe. Tur cosa, tur cosa continua caba. Den e nomber di Yeshua Mashiach, bo ta bendiciona Pastor Alson. Gloria na Dios, bo casa, bo casa, bo ministerio completo. Danki Señor pe homber ki e 18 di november ki. Gloria na Dios. Tata danki o Dios. Danki Tata ku nos ta trese Rutmila Medani dilanti bo trono. Danki pa bida di Rutmila Medani Señor den mente ki Señor o Dios. Danki o Dios ku Rutmila Medani a bin huntu ku nos Señor o Dios pa yama bo danki Señor. Pa yama bo danki o Dios pasobra bo ta un Dios todopoderoso. Bo ta un Dios Alfa i Omega. Bo ta un Dios un Dios di e Luz Santu. Danki o Dios ku Rutmila Medani Tata a lanta kafe mente Señor o Dios i bin den bo presensia yama bo danki pa tur lokual Señor o Dios ku bo a revelá bo mes ta dje kaba. Bendishoná, Señor, o Dios, a kada konfirmashon kaña di bo palabra. Bendishoná, Señor, o Dios, pa e dia djawe, o Dios, e ta bendishoná su ser kerí, su kas kompleto, tur kos den su kas ta bendishoná. Danki, Tata, pa bo poder ku lo manifestá den e palabra ku ser papiá dor di su boka. Danki, o Dios, ku nos mira a hasi su mes disponibel pa bo ministrá dor di dje na su famia. Bendishoná, Señor, o Dios, e palabra di abo, Señor. Ta ser ministrá dor di dje na su rumannan tur, na su famia kompleto, Señor. Danki, o Dios, pa e obedensia di Lutmila, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku ta Lutmila, Señor, o Dios, a bai a bin bo dilanti, o Dios, ku algu a sosodé. Tata, den e hende ki diesocho diesocho novèmber, nos yama bo danki, o Dios, ku e palabra di bo bai dilanti dje kaba i a ser kumplí. Tata, danki, o Dios, pa tur kaminda ku a yega, Señor, o Dios, i kiko ke hasi, kiko ke papia, ken ke papia kuné, Señor, lo risibí algu nobo den nan bida. Pasobra Lutmila ta bendishoná, Lutmila ta karga karga bo gloria. Tantu e gloria di bo Señor nos Dios ta protehá dor di angelnan karubin ku ta ku ta ministrá rònt su kas. Danki o Dios ku Lutmila sa ku ora e bini, ora ora e bini awor ke ta kome lehun di leon di Huda, pasobra el a prepará su mes kaba algu nobo grandi sosodé den su bida. Bendishoná, Señor Dios, di spiritu di unitat den su kas. Bendishoná, o Dios, spiritu di obedensia den su kas. Danki, o Dios, pa su bida matrimonial, Señor, o Dios, ku aba trese resurekshon di tur kos den su bida. Bendishoná, Señor, o Dios, di spiritu di bo hala serka i kontinuá. Danki, o Dios, pa e outoridat i palabranan ku ta ser ministrá dor di ami na bo pueblo. Danki, o Dios, pa e pueblo mester ta den obedensia. Ora e pueblo den obedensia, nan lo risibí tur kos ku ta ser ministrá dor di ami, pasobra ta ami ta papia. Taba ta papia Dios, taba organisá e kos ki, taba kuminsá e kos ki. No ta nos mes, nos ta konosé ñe, ta abo. Abo organisá su kos i danki pa e palabra di abo ku ta ser ministrá dor di ami na e pueblo. I danki pa obedensia di e pueblo ku ta sinta tende i i ser i ser ministrá den bèrdat i puresa. I nada nada ku no ta di Dios no por keda, i tur pensamentu, tur palabra, tur komentario, tur kos ku no ta di Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, manda bo kandela konsumidor kima nan awor aki, pa e grupo aki ta purifiká. Pasobra e grupo aki ta un pas, ta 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 un hosting ku ta ami, ta ami. Dios ta ministra dor di dje, ta ami Dios ta resa. E orashon sal dor di ami, palabra sal dor di mi boka, i tambe tin tur komentario, i tambe tin tur skritura di bisa. Tambe tin tur skritura di bisa, tambe tin tur komentario di bisa. So aki Dios ta papia, tambe ta host. Amen. Anto nos yama Dios danki pa tur mi rumannan ku ta sostené. Sostené sí anto amen. Sostené ta nifiká sí anto amen, aleluya, gloria na Dios. Pastor, Dios bendishoná bo. Nos no ta papia ku Nada nada ku ta fo'i konteksto pasobra tin hopi ruman ta resa, tin hopi ruman ta resta ta den orashon, ta den orashon anto nan mira yen kos skibí anto nan ta sali fo'i konteksto. Nos no ta sali fo'i konteksto paso pastor ami ta resa so, orashon mi ta hasi, mi no tin tempu di resa hopi kos. Amen, gloria na Dios, komprende esei bon rumannan. E palabra di Dios ser ministrá dor di ami na tur. Kontentu pasobra un barku tin un kapitan riba dje. Amen. No por tin dos. Un kapitan riba dje, anto esei ta e òrdu di Dios. E òrdu di Dios ta asina e ta. Amen. Un kapitan riba dje, anto ku tin diferente pastornan, saserdotenan, paske un skritura. Anto por papia algu, pastornan papia algu. Fe ora nos a obedesé na e lidernan, pastornan, nos tin ku sostené orashon. Sí, anto amèn, haleluya, danki pastor, gloria na Dios. Nos ta skibi nun skritura, nos ta enkurashá nu hende, anto nos ta manda ñun karta pa nos ta bisa ñun konosí nada. Kon nos ku bo ke bisa un konosí algu, yam'é den bo momento privá, yam'é den momento privá, anto bèl'é, bèl'é na su kas bo bis'é. Pero den e momento di orashon ki, ta orashon nos ta hasi, pasobra ora nos bai orashon na iglesia, ora nos bai misa, ora pastor ta papia, nos no por bisa nos skritura, nos no por papia nada ku niun hende konosí. Nos tin ku obedesé i tende i sostené, amèn. Laga nos mantené un òrdu tin. Un òrdu tin, anto esei ta di Dios, ku ta ser ministrá dor di ami na tur e rumannan, anto ku nos tin pastornan tambe ku trabei pa por por sostené saserdotal. Tin òrdu saserdotal, anto tin òrdu den rumannan. Den rumannan ta siento amèn, gloria na Dios. Pero saserdotal, ku bo tin skritura. Anto bo bisa, bo bisa algu. Amen. Komprendé mi bon esei. Amen. Si no, Dios ta un Dios di òrdu, no desòrdu. Gloria na Dios. Amen. Ta Dios a buta esaki, no hende. Amen. Mester tin òrdu. Pa e kos keda den òrdu, pa kos sosodé. Amèn. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bendishoná bo ta, Nery de Caster. Nery de Caster, gloria na Dios. Aleluya. Dios bendishoná nos ruman di Nery de Caster den mente aki. Tata Santo, danki, oh Dios, pa Nery de Caster. Danki, oh Dios, ku Nery de Caster, Señor, oh Dios, tambe tin, tin e mente na di orashon komo prioridat. Pasobra e sa, Dios. E ta promé kos ku tin ku hasi, bini na bo trono i yama bo danki. Yama bo danki pasobra ta bo ta Dios Todopoderoso. Yama bo danki pasobra ta bo ta Dios Alfa i Omega. Yama bo danki pasobra ta bo ta Dios ku ta sostené tur kos, Señor, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Danki pa e bida, danki pa e bida di Nahaira de Castro den mente aki. Danki, o Dios, Tata, ku el a bini dilanti bo na bo na bo trono, Señor, pa yama bo danki pasobra ta bo poder, ta bo gloria. Danki o Dios, en ta bin paso so, e ta bin paso e sa ku te porta pa bo drenta ministrá dor di dje na su kasá, su yunan, su nietonan, den e no, den e, den e no, den e nòmber di Kristu Hesus, den e nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná, den e nòmber di Kristu Hesus Tata, danki o Dios, bali mente aki bo pas i bo amor a baha riba e bida di Nair de Caster, e diesocho di novèmber aki, e djaluna aki, bo pas i bo amor, bo grasia. A ba dilanti riba bida di Nair de Castro, Nair de Castro a bini dilanti bo. A bini dilanti bo, Señor o Dios, pa bo ministra dor di dje. Manera ta bisa den Revelacion capítulo 3 versículo 20. Hesus a bati na e porta di Nair de Castro. Nair de Castro lag'é drenta pa ministra den su casa, na su casa, na su yunan. Su ser kerí en su kas kompletu pa e trabou di bo sostené. Tata danki, o Dios. Danki pa Neheri de Castro ku ta perseverá i sakrifiká mi internet ku Señor nos Dios. Pasobra e sa si ku bo ta tur kos abo te bron abo te source. Danki o Dios pa el a bin dilanti bo trono huntu ku nos pa bo pas e pas pa bo sabiduria, konosementu, sanashon, bendishon i e gloria Señor o Dios. Bendishoná o Dios a Neheri de Castro di mente ki o Dios ku bo bai su dilanti kaba i perseverá i perseverá Señor o Dios perseverá pasobra e sa o Dios bo ta e Alfa i Omega. Fuera pa kuminsá, el a kuminsá dia ku bo Señor o Dios, e último palabra tabata ten'é. L'e tin un dia bendishoná, un 18 novembro bendishoná, pasobra Dios lo kies pa bo i nada, nada ku no ta di bo no por bin strob'é, pasobra bo mes, Señor, ta tene e bistanan spiritual, e orenan spiritual ke por tende kosnan di bo so i tur lokualnan ku no ta di bo, Señor, bo mes ta manda e angelnan poderoso protehá n'e haira. Ku nada nada ku no ta di bo no por bini serka dje pasobra e ta bini el a bin mainta el a sakrifá tur mente bin e ta bin bo dilanti i Dios bo yunan bo ta protehá nan nan ta protehá manera bo ta bisa den Salmo 91 ku nos ta protehá bou di e hala di e Todopoderoso mil por kai na nos banda reks 10,000 na nos banda reks pero serka ni haire niun por yega pasobra e tin e outoridat di kanda riba e kolebra ku e skarpionnan i tur lenga Tur lenga, tur palabra, tur kos ku lanta bini den su direkshon, nan a ser kondená kaba dor e orashon así p'e. Den nòmber di Cristo Jesus, bo tin un diesocho novèmber bendishoná, un djaluna bendishoná abo i bo ser kerí, bo kas kompleto, bo kasá, bo yunan, bo nietunan. I nos a trese Dèchi de Castro den bo trono. O Dèchi de Castro, bo ta bendishoná. Tata danki, o Dios. Tata danki o Dios den nomber di Cristo Jesus nos stima bo danki nos stima bo danki o Dios ku decha de casa tambe Señor o Dios a kis pa abo o decha de casa bo ta welkom ku nos bon bini den e grupo mi ta bendiciona otro mente aki dechi de Castel nos ruman decha de Castel bo tambe bin tuma parti dje kurpo bo ta bon bini. Pasobra aki aki ta un konhunto no ta i bo ta bendishoná. Tata Santu danki o Dios pa decha ta kasa aki tambe e sa ku tabata prioridat tur mente di bin huntu ku nos dilanti bo trono ku ta e trono Señor ku ta den bo palaso e trono di sanashon salbashon di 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 tur kos di sabiduria i konosementu i decha bin huntu ku nos dilanti bo Señor o Dios o Tata konhuntamente Tata manera bo di Señor huntu den un akuerdo Nada lo keda meskos, algu tin ku sosodé. Tato Dèchi tambe munti ku nos, Señor, pa risibí kosnan nobo i pa bo bai su dilanti, Señor Dios. Tata di mi hende ku Señor, bo danki Dios pa bo amor i bo grasia, bo poder ku ta ku ta ser reiná dor di orashonnan di di e grupo aki riba pida di Dèchi. Tata, o Dios, ku bo Spiritu Santu lo kambia atmosfera unda ke ta ku den su kas, Señor Dios, i lo bo ministrá dor di Dèchi na su ser kerínan tur. Su ser kerinan tur, su kas kompleto, Tata, lo risibí kosnan nobo di bo, pasobra Desha perseverá, Desha, Desha a obedesé, tende lokual ku nan a bis'é, el a bin huntu ku nos, el a sakrifiká ora, i algu tremendo, pasobra despues di kada sakrifisio tin un gloria, tin un bendishon, i Desha, Dios tin algu nobo pa bo. Bendishoná bo ta, Desha, pasobra e Spiritu di Dios ta duna bo posishon kaba, i bai bo dilanti, i bai bo dilanti, i bai bo dilanti, hasi invisibel bira visibel. I yuda bo den bo kaminda di kana, lokualnan ku bo no a mirinda, ku bo ku bo ke sa komo bo hasi, i Dios a regla nan pa bo den spiritunan ta. Tur ta bo ta ei, pero Dios ke mira bo perseverá. Perseverá den fe, i ora bo perseverá den fe, bo mes sa lo bo haña kosnan ku bo por a kere, pasobra Dios ta tremendo, ta un Dios ku stima kada un ku sakrifiká, kada un kada un ku Beibel ta bisa e mandato mas altu, stima Dios ku henter bo kurason. Gloria na Dios. Dèchi bo ta bendishoná e 18 di novèmber ki bo a bini ku nos, bo a bini huntu ku nos, e famia di kasa kompleto, bo a bini ku nos dilanti bo trono i Dios tin algu nobo pa bo. Pasobra kòrda, Dios ta e Alfa i Omega. Ora Dios a kuminsá e dia ku abo, dia, e dia i e final, no tin final, pasobra e lastu palabra ta e mes ku e tene den bo bida. Den e nòmber di Cristo Jesus, Dios lo bai mustra bo kosnan nobo i Dios lo ministrá den bo bida pasobra bo a sakrifiká, bo a bin huntu, no bo so, den un grupo. Un grupo ku ta limpi, ami ta limpi, mi kas ta limpi, mi ta pastor, nos nos ta pa Dios bintikuater shete, Dios ta ministrá dor di nos n'e pueblo, anto nos ke pa nuende, nos ta kontentu ku ta abo tambe a bini, pasobra nos tur ku bini nos tin nos situashonnan, anto Dios ta Dios ku ta trese korekshon, trese purifikashon, te bota tur kos ku ta skuin règt, ke mende Dios ta ministrá den bo bida. Den nòmber di Kristu Hesus, dèchi. Lo bo tin un dia bendishoná, un siman bendishoná pa abo, 18 di novèmber. Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Nos Rei! Nos Rei! Aleluya! Nos Rei! Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Gloria na Dios. Botaré. Bota, Señor. Botaré. Bota, Señor. Mi rumannan, no lubida, dia 30, 30 di november, dia 30 di november, nos tin doopdienst, servicio di bautismo. Anto esun ku ta interesá pa nan yunan, nan mes batisá òf renová nan matrimonio ku boutismo, restorá nan matrimonio ku boutismo òf ya. Mi a manda e flyer, mi a put e flyer riba YouTube kaba, anto e ta sosodé na Delft, nos mes tin lugá, nos tin tur kos, tur kos nos tin, anto bendishoná ta. Anto ki ta pasa ku rumannan por inskribí? Inskribí e siman aki, pasobra dia 30, no tin djasabra aki, e djasabra ta ròp. Anto nos tin servisio boutismo, nos tin hende pariente kaba ku ke batisá. Anto ki ta pasa? Anto ta leuk pa tur mi rumannan ku no ta dje leu ainda, dal e stap den e bida bieu. Den e bida bieu! Pa nos kuminsá kana huntu. Amen. Den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! Dios, ey, Dios ta asina bon pasobra ami stima Dios. Aleluya! Un kurason limpi limpi. Aleluya! Mi rumannan, nos pastor Alson sacerdote ta pidi orashon ki pa bario di Santa Rosa. Den e nomber di Cristo Jesus, nos a nos a trese Santa Rosa dilanti bo trono, Señor. Oh, Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa e bario di Santa Rosa, oh Dios, einan, oh Dios, bo Spiritu, dor di e pidida so, dor di e pitashon so, oh Dios, nos ta bin ku Santa Rosa kompleto dilanti bo trono. Santa Rosa wèg kuminsá fei Suikertuintje, oh Dios, bai pariba direkshon Fijk, Señor, oh Dios. Tei tur einan, oh Dios, bo Spiritu Santu tuma e poseshon den mente aki. Den e nòmber di Cristo Jesus, yama bo danki, oh Dios, pa, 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 pa bo Spiritu Santu, oh Dios, ku lo manifestá den tur iglesianan ku tin pariba nan. Den kada un sirbidó ku bo tin pariba nan, oh Dios, bo lus resplandesé. Oh Tata, laga, laga, laga yega un momentonan, Señor, oh Dios, ku no por mas tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, Señor, oh Dios, ku Cristo ta Señor den Santa Rosa. Santa Rosa lo bira un bario, Señor, oh Dios, ku tur hende, oh Dios, Lo buska bo, lo, lo, lo buska sa mas di abo. Danki, Señor, oh Dios, pa kada un sirbidó di bo den Santa Rosa, oh Dios. Bo lus lo, lo resplandesé dor di nan. Unda ku nan lo yega, nan lo mira bo, nan lo mira bo gloria. Unda ku nan yega, nan lo mira bo palabra. Bo palabra lo bira prioridat den Santa Rosa. Tata, den e momento ku nos lanta kontra kada, kada un lenga, kada un lenga, kada un palabra, kada un kos ku a ser papiá den Santa Rosa, riba e bario Santa Rosa, lo ser kondená den e nòmber di Krus. I ta nos a bin kontra kada un altar, kada un altar, kada un momento segá, kada un, kada un, un, kada un bañonan robes, kada un kandela robes den Santa Rosa, den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta manda e, nos ta manda e consuming fire. Tur altar lo ser kibrá den e nòmber di Yeshua. Den e nòmber di Yeshua, tur spiritu dominikanonan, tur spiritunan di snack. Lo bai den nomber di Cristo Jesus tur conjuntonan robes, tur ocultonan robes. Den e nomber di Cristo Jesus nan lo bai den nomber di lake of fire. Tur haitianonan cu ta buta nan cosnan, nan lo bai den lake of fire. Dat nos a lanta contra tur spiritu malunan cu ta manifesta den Santa Rosa. Awe ta dia cu nos ta bini pa condena nan den e autoridad di Cristo Jesus. Den e nomber di Cristo Jesus, tur haitiano, tur dominicano, tur colombiano, tur venezolano cu a bini na Santa Rosa, busca modo di lanta altar, busca modo di huma cigar, busca modo di buta cultonan robes, den e nomber di Cristo Jesus, nan lo bay di camino a bin. Poder di bo lo manifestá, Dios. Den nomber di Cristo Jesus, Santa Rosa lo bira un bario cu tur rudia lo dobla tur lenga lo confesa. Santa Rosa lo bira un bario cu lo tin iglesianan caminda Yeshua Mashiach ta mas manifestá. E homber grandi cu tin den Santa Rosa ei, nos ta autoridad di Cristo Jesus lo ser mará bo te drumi. Den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Aleluya! Thank you, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Thank you, Señor, aleluya. Bendicionado ta, oh Dios. Thank you, Señor, aleluya. Oh Dios, danki pa bida y luz den mente ki tata. Tata, oh Dios, nos ta ordená den mente aki, 18 november, ku bo palabra i bo mandamentunan i bo statutonan lo bira prioridat i nos guia den e dia di awe. Tata, danki pa nos salida di tur meinta den bo presensia i dilanti bo trono, oh Dios. Tata, i nos ta pidi bo den e meinta aki, ku ta 18 november, pa bini manera awaseru riba tur bo yunan i bo kriashon kompletu. Oh Dios, danki pa tur meinta. Bo ta lanta nos, oh Dios, ke selo nan selo pa bo. Tata, den e meinta ki, oh Dios, derrama bo sanger riba nos portanan i nos bentananan di nos bida, bida i nos kurasonnan i nos ser kerinan. I, oh Dios, un purifikashon kompletu den e meinta ki den e dia djawe 18 di november. Tata, mustra nos bo salbashon mas i mas den e dia di awe. Tata, laga bo angelnan di Angelnan kampa na rònt di nos, rònt di nos yunan, i protehá nos ser kerí na unda ku nan yega, o Dios. Danki. Danki ku bo laga nos sa, o Dios, i komprondé, i buta nos, o Dios, pa nos bin dilanti bo komo prioridat tur mainta na bo trono, Señor, i yama bo danki. Tata, ta para skibí resistí e diabel. E lo hui pasobra Tata, nos por resistí e diabel basta ku bo palabra. Bo ta biba den nos, pero Tata laga bo palabra bira bibu den nos, o Dios. Ku nos por resistí e diabel, pasobra e diabel, o Dios, ta bo palabra, Señor, o Dios, por por hasi nos liber di dje. Por taba e tei e tei, pero ta hasi nos ku outoridat. Laga bo poder manifestá mas i mas den nos, Señor, o Dios. Tata, ningun arma formá, formá kontra nos lo prosperá, i tur lenga ku lanta kontra nos, Señor, lo ser kondená dor di bo, Tata. Tata, establesé bo hustisia i fe. O Dios, pa opresionnan kada leu di nos, Señor, o Dios. Tata, nos armanan di guera no ta carnal, pero ta poderoso. O, den, den bo, Señor, o Dios, pa destruí basha bo tur forsanan di scuridad. O, Tata, danki, o Dios. Danki cu nos a tuma e escudo di fe i nos ta paga e flechanan di candela di enemigo, Señor, o Dios. Tata, nos a tuma e spada. Di e Spiritu Santu ku ta bo palabra, o Dios, i us'é kontra enemigu. Tata, nos a wòrdu redimí for di maldishon di lei. O Tata, nos a wòrdu maldisí for di e pobresa. Nos a wòrdu redimí, o for di spiritunan di malesa. Nos a wòrdu redimí for di morto, spiritu di morto, Señor, o Dios. Tata, nos a vense tur. Kos pasobra esun ku ta biba den nos ta mas poderoso ku esun ku ta biba pafó, Dios. Oh, yalalaba santa, oh Dios. Oh, Tata, mi ta nos ta para den e tempunan malo ku nos sinturanan faha, faha ku e bèrdat. Anto nos pechunan ku e harnas di hustisia bistí. Anto nos pianan nos bisti sapatu di evangelio. O Dios, Tata nos ta kubrí, nos ta kubrí ku e hèlmu di salbashon. Anto, den nos man nos tin e spada di e Spiritu Santu, ku ta e Palabra di Dios. O Dios, nos ta wòrdu librá for di tur poder di skuridat i translatá den e reino di di bo Yu stimá, ku ta Kristu Hesus, Yeshua Mashiach. O Dios! Nos tin outoridat di trapa riba kolebra, skorpion i tur poder di enemigu. Nada, nada no por hasi nos. Nan no por hasi nos niun daño den nòmber di Yeshua Mashiach. Tata, nos no tin e spiritu di miedu, sino e spiritu di poder, e spiritu di amor i un mente sano. Tata, nos ta tuma parti di tur bendishonnan di Abraham. Danki, o Dios, ku nos tuma parti di simia di Abraham, ku nos por ta risibí e bendishonnan di Abraham den dor di e nòmber di Cristo Jesus, pasobra nos rikesa ta den gloria. Aleluya! Danki Señor, o Dios. Tur malesa, tur doló, tur fermedat lo keda leu for di nos pasobra dor di e yaganan i e sangernan ku a ser deramá for di e krus den Salvario, nos ta risibí sanashon. Danki, Tata. Danki pa nos mannan. Danki pa nos mannan ta riba garganta di enemigu. Tata, baunta nos kabes ku zeta i ku nos kopi ta kuri over. Tata, bo bondat i bo miserikòrdia lo sigui tur dia den nos bida. Tata, ungi nos pa nos por prediká i pa siña i pa kura i pa saka demoñonan. Tata, danki pa bida, anto bida na abundansia, oh Dios. Oh Dios, aleluya. Ta bendishoná, Señor, oh Dios. Oh Dios, danki ku danki ku bo ta un Dios ku ta revelá sekretonan di e misterionan. Ta ta revelá na nos mas i mas di bo di bo sekretonan i bo profundidat di bo palabra. O Dios, laga nos komprendé tur kosnan ku a keda sekreto for di fundashon di mundu te den eternidat, o Dios. O Tata, laga seyonan wòrdu kibrá dor di e palabra ku ta sali for di nos boka i ta ser revelá dor di abo, o Dios. O Dios, laga nos komprendé i haña revelashonnan di bo boluntat i e propósito di bo den nos bida. Tata, danki pa e spiritu di sabiduria i revelashon ku nos por komprendé kosnan selestial. O Dios, habri nos wowonan mas i mas pa nos por mira i komprendé kosnan maraviyoso for di bo Palabra. Aleluya! Tata, laga nos komprendé misterionan di bo Reino. Tata, laga nos papia ku otro pa medio di bo revelashonnan. Tata, laga tur kos skondí, tur maskarada kai i ser revelá dilanti bo bèrdat. O Dios, limpia bo tereno i pa no i sia nos stretch nos tèntnan pa bo gloria por manifestá mas i mas den nos tur su bida. Tata, laga nos risibí vishon i revelashonnan. Tata, danki ku nos bida ta kompleto un revelashon di abo. O Dios, aleluya! O Dios, laga nos konosé misterio di bo evangelio mas i mas den e dia djawe. Tata, hasi, hasi nos konosé. Hasi nos konosí den e misterio di bo boluntat i tur e pensamentunan, o Tata, di bo Palabra, nan ta un lus di nos bida. Señor, laga nos komprendé e parabolanan, e parabolanan, o Dios, ku ta sende lus mas i mas den nos bida, o Dios. Tata, duna nos e tesoronan di skuridat skondí den lugarnan sekreto, manera ta por a skibí den bukinan di Isaíanan 45, 2 ku 3. O Dios di gloria, bendishoná bo ta. Ta laga bo reino bini na nos i bo boluntat sea sea así na tera meskos ku na den shelu. O Dios, laga e reino avansá i wòrdu establesé pa medio di predikashi i siñansanan i mas sabiduria i konosementu. O Tata, laga e portanan di nos kurason, di nos bida, nos teritorio kompleto, Señor, o Dios, Ta den bo man, den nomber di Yeshua Mashiach. Revelá bo mes, Señor, o Dios. Revelá bo mes profundidad, profundidad mas i mas den nos bida. Den e nomber di Cristo Jesus. Bendicioná bo ta, Tata. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Laga nos trese Mystica van Arnold. Mystica van Arnold, bo ta di, bo ta dilanti Dios. Danki, Señor, o Dios, pa Mystica van Arnold den meinte aki. A bin conjuntamente cu nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, pa yama bo danki. Pa yama bo danki, o Dios, pasobra bo ta un Dios poderoso bendiciona. Bo ta un danki, o, bo ta, bo ta un Dios poderoso. Ta p'esei, o Dios, e sa cu e forsa, e source, e bron, tur ta abo. Ta p'esei, ta p'esei, Mystica, bini hunto cu nos dilanti e trono pa yama bo danki pa bo outoridat i bo poder. Bo minis, bo mi, bo bari bo su bida i e atmosfera den su kas kambia pa bo por ministra tur di dje na su yunan, su ser kerinan tur. Den e nomber di Jesus bo ta bendishoná. Gloria na Dios. Tata, danki, o Dios, ku bo ta bai awe dilanti Mística, dilanti Mística su bida i ministrá den su bida. Bo Spiritu Santu tuma posishon den su bida. O Dios, pa algu nobo por sosodé den su bida. Den su bida su yunan. Danki, o Dios, pa revela, pa sanashon ku el a risibí. Danki pa liberashon ku a sosodé. Danki pa tur kos ku a sosodé den su bida. Danki, o Dios, ku ta bo poder a manifestá, no di hende. Danki, o Dios, pa e hende ku ta e kurason abrí pa risibí kosnan di bo, pa algu sosodé. Danki, o Dios, ku ta perseverá den fe, pasobra e sa ku kambio lo bin ora e ora e aserká bo mas i mas. Danki, o Dios, pa e ta kere den e bèrdat ku ta se libro ku ta di abo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bendishoná bo ta, mi ruman. E diesocho novèmber aki, Dios ta bai bo dilanti un siman nobo nobo, yen yen di kos nobo. Keda para firme. Mi rumannan, mi ke bisa mi rumannan tur, ku mi rumannan ke un orashon, ku mi rumannan ke pa nos hasi un orashon. Algu privá, rumannan keda bisa nos, bisa nos algu, ami òf mi kasá, rumannan por tuma kontakto libramente ku nos anytime. Riba mi messenger. Riba mi messenger nos ta aseptá tur skritura, tur komentario, tur orashon, tur situashon trese nan pa nos riba e riba messenger. Riba mi messenger einan tambe ku mi kasá ta sitá na mi kantor, anto einan nos ta. Resa pa rumannan, papia ku rumannan, anto trese palabra di Dios den e situashon. Amen. Gloria na Dios. Bendishoná mi rumannan ta. Rumannan tur welkom. 24/7. Mi ta ei pa bosan. Amen. Gloria na Dios. Danki pa obedensia, Señor, oh Dios. Danki pa komportamentu. Danki, oh Dios, pa bo palabra i bo outoridat ta bibu. Danki, oh Dios, ku ta bo poder. No ta di hende. Danki, oh Dios, ku ta bo poder. No ta di hende. Aleluya. Aleluya. Bahama. Aleluya. Adonai. Nos tin ku lubida e nomber Adonai. E nombernan ku ku bo menshoná nan, e ta e nombernan di Dios original. Usá pa Israel, usá pa e hebreusnan. Amen. Anto ke ta pasa? E nòmbernan aki, kada un bia ku bo usa nan, anto bo tin e atmósfera di Yeshua den bo kas, algu tin ku sosodé. Amen. Pasobra lo mi bin siña rumannan si, tur e Dios tin nòmber. E nòmbernan di Dios ta pa e situashon ku bo ta bai hasi orashon p'e. Laga pasa ku bo ta resa pa algu sosodé, Dios, Dios bendishoná, Dios duna bo algu òf bo mester algu bo tin ku resa pa e. Bo ta usa e nòmber Yehova Jireh. Ku bo ta resa pa sanashon, ku bo ta usa nòmber di, bo ke usa nòmber di Dios, bo ta menshoná e Yehova ku ta e Yehova Rafa. Amen. Ku bo ke resa pa e Dios bin ku pas den bo kas. Bo tin ku menshoná den bo orashon e Yehova Shalom. Asina, Dios tin tur e nòmbernan pa e situashonnan. Amèn. Lo mi bin siña rumannan òf mi kasá des enseñansanan ora nos yega na e nivel. Nos tur mester ta na e mes nivel. Anto den spiritu mi ta mira ku nos ta òf tin diferente nivel. Amèn. Ora nos tur ta na e mes nivel. Den otro aña anto nos a kuminsá bin ku e estudionan. Amén. Bendishoná nos rumannan ta. Adonai. Tata Sanso es Esselin Scope. Danki o Dios pa Esselin Scope den mente aki. Bendishoná bo ta Esselin Scope den mente aki. Gloria na Dios. Danki Tata o Dios ku Esselin Scope tambe lantando ku nos. Manera tur nos rumannan den obedensia e presentá su mes dilanti di bo trono, yama bo danki p'e dia. E diesocho di novèmber ki o Dios ta riba e tanta di dje. El a bin yama bo danki p'e e diesocho di novèmber ki pa bo lus ministrá riba su bida. Danki o Señor p'e lus di abo ku ta karga. Karga o Dios pa ta bendishoná. Danki o Dios pa bo palabra o Dios ku ta bira bibu riba su bida. Danki o Dios tabata Dios Todopoderoso Alfa i Omega. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, ku bo ta ministrá dor di Esterlin Scope, o Dios, dor di dje na su yunan, su ser kerínan tur. Pasobra Tata, abo ta e Dios Alfa i Omega. Abo ora bo kuminsá algu bo bo no tin fin, pasobra e último palabra bo tene. Tata, danki, o Dios, ku awe lo bo ministrá dor di Esterlin Scope, dor di dje den su kas, na su yunan, su ser kerínan tur. Danki, o Dios, pa bo palabra, Señor, o Dios, ku a bira bibu. Danki, o Dios, pa abo obedensia, o Dios. Danki, o Dios, ku e ta sinta, Señor, tende, Señor, o Dios, i komprondé, hasiendo orashon pasobra konhuntamente tin poder. Danki, o Dios, pa nos tur ku ta sintá den orashon ki konhuntamente i tende laga Dios revelá dor di ami den bo bida. Gloria na Dios. Bendishon Tata den momento ki e stelte, stelte ku Dios pa Dios tuma su posishon. Nada nada di hende, palabra di Dios so. Gloria na Dios. Danki Señor o Dios pa bo palabra ta prioridad. Danki o Dios pa kada un orashon asi. O o Tata al kastan lo sakudí. Strel tur kos Señor o Dios kada un orashon asi bèrdat. Esli Scope bo tin un diesocho novèmber bendishoná. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta Esli Scope dia djawe. Dios ta bai bo dilanti kaba. Aleluya Minerva bo ta bendishoná Julie, Naira, nos tur, Pastor Alson. Bendishoná nos ta. Rutmela, gloria na Dios. Asina mester ta den obedensia. Den obedensia anto di focus riba orashon ku ta ser hasi pa algu sosode den bo bida. Ku ta laptop, ku tur kos para anto tende orashon hasi, hasi orashon sam sam pa kada un kos ku ta ser esaki pa algu sosode. E tempu mas, awor ki nos tin ku bai ku disiplina anto ku òrdu pa kos sosodé. Gloria na Dios! Gloria na Dios, Julie! Asina mes, pará pa algu sosodé. Bo ta laptop, bo ta tur kos un banda, telefòn abou, laptop abou, tende orashon anto hasi orashon sam sam ku mi. Anto resa pa kada un nòmber ku subi. Hasi orashon p'e dia bai bon, pasobra Beibel ta bisa, Orashon hasi pa bo próhimo lo por ser bendishoná, pasobra por tema e Dios kaba. Nos ta den e grupo kaba. Kada un hende ku bin nobo, nos sa bon bon, nos tin hopi dia, nos sa ken ta nobo. Kada un hende ku bin nobo, sam sam nos hasi orashon p'e. Tremendo, rumannan. Esei Dios ke. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Tende adorashon ku Dios. Bo ta toka su manga tende adorashon ku Dios ke hasi. Resa bo tambe. Tende Dios papia. Hasi orashon huntu. Asina ki meskos ku mi ta resa, resa bo tambe asina ki. Bo huntu ku bo ke. Pero leke keda di focus den bo mente i tende. Aleluya. Hasi orashon sam sam ku nos. Bo ke pa Dios trese kambio den bo bida, den bo situashon, den tur kos? Tende mi, hasi orashon manera abo por, papia na Dios, pa un spiritu manifestá ku men di tur aki den den bo kas, den bo situashon, den bo yunan. Pa bo er eksperensiá e gloria. Eksperensiá e gloria pasobra mi ta pone bisa na iglesia, grupo di orashon, grupo di intersedornan, kiko bo no por papia nada, ketu bo tin ku keda sostené anto orashon ta ser hasi pa bo risibí. Gloria na Dios. Aleluya. Nos ta trese nos ruman. Nobo, Mariska Abraham. Tata danki Señor o Dios pa Mariska Abraham tambe obedece su mes. El a tende di nos, anto e tambe bin riba e oracion meinta aki pasobra e sa cu e grupo ta poderoso. Danki Tata pa bo gloria. E diesocho november aki Mariska Abraham tambe lo experiencia cosnan nobo. Danki o Dios pa bendicion pa ordonan tur cu ta bota den su bida pa e ta e ta sacrifica e ora aki pa nada nada por strobe di bini hunto cu nos. Danki o Dios pa autoridad cu ta ser bota den nos bida y danki o Dios pa nos sa cu nos tuma curpa tuma parti un curpa den curpa Jesus anto e curpa Jesus ta na ordo anto cu disciplina anto cu respet den nomber di Cristo Jesus. Nos yama Dios danki pa Mireska Abraham den mente aki ku a bin huntu ku nos ke kuma for ku a bin pa tuma parti dje kurpa pasobra tin un situashon ku e ke pa Dios drenta den. Anto nos ta para huntu kuné, nos ta ten orashon pa Dios revelá su mes den su situashon. Tata Santu danki o Dios pa bo outoridat mente aki. Danki o Dios pa Mariska Abraham ta risibí e unshon, e kos nobo riba su bida pa Dios den su kas. E atmósfera a kambia, pasobra Yeshua Mashiach tuma posishon kaba. O, riba su dia kompletu, e tin un 18 di novèmber bendishoná ku abo bai su dilanti i ministrá den su bida. I dor di dje, Dios lo por ministrá dor di dje na serkerinan tur su kas kompletu. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, bo ta bendishoná, Miriska Abraham. Nos tur tin bo huntu den orashon. Bo nòmber ta ser menshoná. Den e grupo aki nos ta di focus na unu, un grupo di focus, kada un nomber ku mi benta nos tur ta bent'é den kas, huntu ku nos ta benta e nomber ei, pasobra ta bo prohimo e ta, e ta bin den e grupo, anto nos ta resa p'e pa nos ser bendishoná, pa Dios keda nos dilanti, pa Dios hasi invisibel bira visibel. Amen. Gloria na Dios. Danki pa kompartimentu mi rumannan. Meriska Abraham bo ta bendishoná. Gloria na Dios, aleluya. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Adonai, Adonai. Ey, ban bisa Dios, ban bisa Dios cuanto bo stim'é. Aleluya, bisa Dios cuanto bo stim'é. Pasobra tur dia mi ta siña, tur dia nos tur ta siña, tur dia mi ta haña mas òrdu, tur dia mi ta haña mas disiplina, anto mi ta flow nan dor. Esunnan tur ku ta tuma parti huntu ku nos den e grupo, e grupo, e kurpa, tur nos ta bin kuné. Yes, Minerva! Duidelijk bo a komprendé e kos, Minerva. Dios bendishoná bo. Nos ke kanta i alabá bo nòmber santu i duna bo tur adorashon. Abo so, Señor, Ta digno di tur gloria. P'esei nos ta alsa nos bos i deklará ku bo ta santu. Santu, santu, bo ta Señor, bo ta santu. Sa santu Dios ta santu. Anto santidat ta tremendo limpi na ordu. Bo ta santu, Señor. No tin manera bo, Hesus. Aleluya! Danki Tata, o Dios. Danki Tata. Aleluya! Gloria na Dios. Tu adorashon. Ta digno di tur gloria. Nos ta adora bo, Dios ta santu. Aleluya. Aleluya. Santo Dios, aleluya. Aleluya. Tata, den e momento ki, Señor, nos trese nos yunan, nos yunan ku nos nietonan tur dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, nos ta dilanti bo, Señor, oh Dios. Nos ta dilanti bo ta perseverá den tur kos, Señor, di ta santu, Señor, oh Dios. Di ta santu, Señor, oh Dios, pa nos yunan, ta nos yunan, pa yunan, pa nos yunan ta protehá, pa nos nietonan ta protehá. Pa kosnan nobo bini nan bida. Tata, e, e, e mundo no ta bayendo fácil, pero Tata, nos ta pará, nos ta pará ku bo, Señor, oh Dios, no pa nos mes, pa esun nos ser kerinan, nos stimanan tur, pasobra den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, Tata, e palabra di bo, Señor, e palabra di bo ta bai, anto e no ta bi, e no ta bini bashí, den e nomber di Cristo, nos yunan ku nos nietonan ta bendishoná, nos yunan ku nos nietonan ta risibí kosnan nobo di bo. Danki, o Dios, pa dor di orashonnan di nos así, bo e angelnan di bo lo protehá nos yunan, nos yunan ku nos nietunan lo ta protehá bou di e hala di Todopoderoso. Nos stima bo danki pa nos yu ku nos nietunan, o Dios, lo risibí kosnan di bo. Danki, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus, bo bendishon ta riba nan. Danki, o Dios, pa sabiduria ku konosementu riba nos yu ku nos nietunan. Danki, o Dios, unda ku nos yunan ku nos nietunan yega, nan lo mira ku e yunan ku ta yu normal. Ta yunan di hende, ta yunan di hendenan ku ta sirbi Dios. Tantu si mabo danko Dios pa e outoridat di abo ku lo kuminsá resplandesé riba yunan di e yunan e nos yunan ku nos nietonan. Danko Dios pa leba di bes den buki Joel, buki Joel dos, ku den ultimo ultimo tempunan lo bo derramá bo spiritu riba tur e tur e yunan ke tur e muchanan ku nan lo bin ministrá i profetisá riba tata ku e mamanan den nòmber di Cristo Hesus. Bo palabra ta ser bo palabra ta bèrdat den e nòmber di Hesus. Algu lo sosodé ta den e nòmber di Hesus pasobra ta bo ta Dios i nos yunan tur ta bendishoná. Nos yunan no lo sigui nos pasobra Tata nos ta pará pa nan, no pará pa nos mes. Den e nòmber di Cristo Hesus bo palabra, Señor Dios, lo bira bibu riba nan, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Nos yunan ta bendishoná. E palabra Tata nos bisa kon nos stima nos yunan, pasobra Tata ba stima nos. Stima tur nos ser kerinan, aleluya. Stima Dios, aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Nos stimaba asina hopi, Dios. Nos stimaba asina tantu, Señor. Danki, oh Dios, pa sosten. Di tur kos, Señor. Di abo, nada nada di hende. Gloria na Dios, den nomber di Cristo Jesus. Mi ta stima bo pa semper. Mi ta stima bo, mi ta stima bo. Aleluya. Mi ta stima Sí, Señor. bo pa semper. Mi ta stima bo, mi ta stima bo, mi ta Danki Señor, aleluya. Aleluya. Ki dushi ta, no? Den presencia di Dios tur meinta. Aleluya. Door di e presencia di Dios tur meinta pa hopi aña, hopi tempo, algo a sosode den mi bida. Mi bida a cambia. Pasobra mi a duna Dios e prioridad. Mi a duna Dios e, e, ah, mi a duna Dios tur locual di mi, mi, mi ser completo. Restauracion ta bin di Dios. Aleluya. Yes. Si Señor. Danki Señor. Danki Señor. Si Señor. Aleluya. Danki mi Dios. Aleluya. Yes. Pa semper. Mi ta stima bo. Mi ta stima bo, Señor. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Bo ta bon. I bo misericordia ta. Pa semper, aleluya. Señor, bo ta bon. I bo misericordia ta. Aleluya. Gloria na Dios. Y Señor. Señor, bo ta bon. Pa semper, pa semper. Aleluya. La gloria na Dios. Aleluya. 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 Hey, Dios, Dios ta bon, no? Ora e angel di Diosnan presentá, warda bo korpa. Haleluya! Ora e angel di Diosnan presentá pa buta kosnan di Dios na òrdu, prepará bo, pasobra tur lokual ku ta skuin e ta buta règt. Anto esei ta outoridat ku mester ta biba den un yu di Dios. Nos no ta katuna. Nos tin outoridat di Dios e konosementu skibí. Anto nos ta papia na di hende, nos ta papia di kos ku ta skibí. Amen. Kual esei so? Gloria na Dios! Stima Dios, Julie! Aleluya! Yes, Nathaniel, gloria a Dios! Yes! Bo ta Rey! Bo ta Señor! Aleluya! Gloria a Dios! Adesso Nathan, nos tei. Aleluya! Bo ta Señor. Aleluya. Oh, Tata Santo, den mente que nos ta trece nos ruman Paco Faneite. No, Paco, sorry. Paco Winster. Ata mi, ende mi ta, mi vergis des mensen, Paco Winster. Gloria na Dios, Paco Winster, bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona Paco den e 18 november ki Paco bo bini cu nos, oh Dios, dilanti presencia di Dios, Paco. Paco, den nomber di Cristo Jesus, nos yama Dios danki pa e sacrificio den mente ki pa cuminsa bini cu nos e djaluna e 18 november ki pa bini cu nos, bo ta bendiciona. Pasobra bo bini cu nos dilanti trono di Dios, un grupo completo bendiciona bo ta, pasobra Paco no ta wega Dios, Dios di Alfa y Omega y Dios sa kiko ta hasi, aleluya. Dios sa, un ta un ta nos ta disidí, ta Dios ta disidí, aleluya. Amén. Ta Dios ta disidí pa ku anto anto bo kis pa Dios pa binti ku nos. Anto Dios ta bai bo dilanti, Spiritu di Dios ta ministrá riba bo bida awoki Paco, den bo kas. E Spiritu di Dios ta ministrá dor di bo Paco, pasobra bo a bini dilanti di Dios. Bijbel ta bisa den buki Revelashon kapítulo tres versíkulo binti, Hesus a bati na e porta pa drenta serka bo. Bala ke Hesus drenta mente ke pasobra bo a perseverá lanta ku nos bini pa risibí di Dios, awor el a drenta, e ta drenta dor di abo bai ministrá den bo famia kompleto Winster. Den bo kas, den bo rumannan, den tur tur hende. Pasobra e lokual ku Dios ta hasi den bo bida, e kurason ku Dios ta buta, ta pa bo, no pa bo so, abo den serka Dios kaba, pa esunnan ku konosé Dios ainda. Amen. Tata danki pa obedensia di Paco den mente aki. Danki ku Paco bini Señor huntu ku nos Señor o Dios pa risibi di abo. Danki o Dios ku Paco konosé bo o Dios pasobra bo ta un Dios todopoderoso. Danki pa Paco Señor o Dios pa e hende ke ta Señor ku abo a transform'é ku abo sa kiko ta sosodé. Bendishoná ta Paco den 18 november aki pa Tata pa bai su dilanti e pas i amor di bo ka reina riba su bida den su kas i atmosfera unda ke ta awoki atmosfera a kambia pasobra e ke tende orashon e ke risibi algu nobo di bo. Bendishoná ta Paco. Den mente ku Señor bo bai su dilanti i prepará e kaminda p'e i prepará tur e kos nobo p'e, pasobra Paco ke kos nobo. Danki o Dios ku awe Señor Paco lo bai konosé bo mas di aserka, pasobra el a bai bira ku abo ta un Dios invisibel i visibel. Paco bo tin 18 di november bendishoná i e Spiritu di Dios a bai ku bai bo dilanti i yuda bo i para para huntu ku bo. Den mente ki Tata danki o Dios mi rumannan tur nos ta desde Johnny J. Martin den nos Bo trono. Danki, o Dios, p'e 18 november i ku Johnny tambe bin bo dilanti huntu ku nos. Johnny J. Martin, o Dios, danki, Señor, o Dios, ku el a bin dilanti bo, Señor, huntu ku nos e 18 november ki e meinti ki el a sakrifiká, pasobra e sa, Señor, o Dios, tabata e Alfa i Omega. E sa e meinti orashon ta importante, anto e ta bin pa su so, E ta bin, o Dios, pa bo ministrá tur di dje na su kas, su su ser kerinan tur, su yunan, ta tur lokual ku tin ku sosodé awe, Señor o Dios. Bo Spiritu Santu bai dilanti kaba i buta nan na pareu. Tata invisibel ta bira visibel pasobra Johnny kis pa bo awe i bin bo dilanti. Bendishoná Johnny lo ta. Tata danki pa e bida di Johnny den dia djawe. Danki o Dios ku bo a ministrá tur di dje pa den su kas atmosfera as kambia unda ke ta awe Señor o Dios pa ministrá algu nobo a sosodé. Bendishoná bo ta Johnny. Johnny bo sa bo bon nos tur nos stima bo e kas aki stima bo ku e amor di Cristo. Danki o Dios pa Johnny den Delft aki ta algu lo sosodé unda ke yega tata lo bo nan lo mira e lus a kuminsá resplandesé for di Johnny pasobra Johnny no por ta meskos Johnny yega e hoogste tijd Pa bo hala mara na Cristo, den nomber di Cristo Jesus, e Spiritu di Dios tin ta ministra den bo bida. Ricibi locual cu Dios tin pa bo, Johnny. Bo ta bendicionado, Johnny, den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Abo, abo ta bendiciona. Sandra ta bendiciona. Bo yunan ta bendiciona. Benis, tremendo bo ta, Johnny, den presencia di Dios. Gloria na Dios. Ricibi locual cu Dios tin pa bo. Completo. Amen. Aleluya. Victoria bo tin. Corazon bo tin. Bo ta den victoria paso bo lanta meinta hunto cu nos den e presencia di Dios. Amen. Gloria na Dios. Tene duro Johnny. Nos stima bo. Aleluya. Jesus. Danki Jesus. Aleluya. Si Señor. Gloria na Dios. Asina Julie. Tremendo bo ta. Gloria na Dios. Tremendo. Bendiciona. Ora nos ta sostene otro. Un grupo será. Un grupo será. Sostene pa tur hende. Tur hende ricibi algo. Aleluya. Gloria na Dios. Hesus. Aleluya. Aleluya. Si Señor. Aleluya. Danki Señor. you and me. Aleluya. That's what he did at Yes. the cross for you and Yes. me. Yes. Yes, Jesus. That's what he did at the cross for you and me. But I'm so glad he rose on the third day. With all power in his hand. Aleluya. Yeah. Oh, Dios. Jesus, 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 Jesus. The powerful name of the precious name, glorious name. The name of Jesus. Yes, it Aleluya. is. Yes. No other name I know. Like I said, I'm talking about Jesus. Oh, he loved me. I never know. I never know. Yes, he did. He loved me in spite of me. Cause I knew I wasn't fit to die. He died just for me. He said, I can handle it, daughter. I took care of it on the cross for you. I took care of it on the cross for you. Nobody but Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. The precious name. The precious name of Jesus. No other name I know. No other name I know. Aleluya. Yes. Gloria na Dios, mi rumannan tur santo robo. Danki Tata. I can't help but worship Jesus. You know what? The music don't even have to play. For me to give him worship. The music don't even have to play. For me to give him worship. You know what? How I love him and oh yeah. How I love him, oh yeah. You know what I'm saying? How I love him, I love him, I love him, I love him. Yeah. How I love him, I love him. How I love him, I love him, I love him. You know what I'm saying? See, I don't need a dance partner because I got Jesus. When I think of his goodness and what he's done. When I think of his goodness and what he's done. Look at Aleluya. I gotta give him glory. Santo Dios. Jesus. Aleluya. Woo. Glory. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Bless the Lord. Come on, give him glory. Hallelujah. Come on, give him glory. Hallelujah. Come on, give him glory. Hallelujah. Come on, give him glory. Hey, glory. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Aleluya. Aleluya, yes. Sí, Señor. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, un dia bendiciona nos tin mi rumannan tremendo. Un siman nobo, yen yen di cos nobo. Aleluya. Gloria na Dios. Danki pa bo poder, Señor, oh Dios. Danki pa bo maravianan, Señor. Danki pa bo palabra, Señor, cu ta ser ministra door di nos na otro, Señor. Danki, oh Dios, pa autoridad y danki, oh Dios, pa bo poder. Tur cos ta bin di abo, Señor. Danki pa revelacionnan, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios. Mi rumannan tur nos trece Melvin. Tata den mente ku nos tin ku Melvin dilanti bo trono, Señor, o Dios. Konhuntamente nos ta bin ku ruman Melvin. Tata danki, o Dios, pa Melvin su bida awe, Señor, o Dios, diesocho novèmber ku el a bini huntu ku nos dilanti bo. Pa yama bo danki, o Dios. Pa yama bo danki pasobra e dia ku sa, Señor, o Dios, e dia ta di bo, Dios. E sa, Señor, o Dios, ku e dia ta di bo, Señor, o Dios, i nada, nada no por bini pa strob'é, pa stroba abo gana su dilanti. Danki Tata o Dios pasobra Melvin sa Señor o Dios abo te source e bron y ta seca bo tin cu bin yama bo danki pa tin un dia bendiciona un dia Señor o Dios cu su camino lo ta facil pe. Danki Tata pa e momento ki o Señor bo paz y bo amor cu ta reina riba bida di Melvin y Tata den su cas bo Spiritu Santo te unda ke ta awo aki a tuma e atmosfera a geba cambionan den su bida di cosnan spiritual cosnan natural ta bira cosnan spiritual. Danki, o Dios, pa tur mal notisia bira bon notisia riba su bida. Danki, o Dios, pa bo palabra, o Dios, ke bira prioridat den e kaminda den e dia djawe, Señor, o Dios, ke ta kana riba un kaminda, un kaminda limpi. Bendishoná ta Melvin, Señor, o Dios, ku a kis pa abo, Señor, o Dios, pasobra e sa ora e bin bo dilanti, o Señor, ta kosnan nobo so. Tata, danki, o Dios, awe, Señor, ku bo lo ministrá dor di dje na tur hende ku ta rònt di dje. Danki Tata ku e ta ser protegá bou di e alto di bo Todopoderoso awe. Danki pa bo Spiritu Santu ku a bai su dilanti i kumpli ku lokualnan ku e mes no por a kumpli i lag'é mira o Dios bo ta huntu kuné. Danki Tata pa kaminda yega Señor o Dios nan lo bira un hende nobo, nan lo mira algu nobo nan a kuminsá sosodé den su bida. Bo palabra, bo ministerio, tur kos Señor o Dios ta ministrá den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus Melvin awe bo tin un dia bendishoná. Awe Dios lo laga bo wak mas di dje. Abo djur abo lo bo eksperensiá kosnan nobo, invisibel lo bira visibel den bo bida pasobra bo ta pará pa Dios. Bo tambe, o Dios, tur dia, tur dia nos konosé kaba, nos sa di bo kaba, Melvin, den nomber di Cristo Jesus, e famia kompleto, Angelia, Techi, Nisenaida, Tit, bosan tur, bosan porta abri, Senaida abri porta, i bo Cristo drenta dje ta ministrá den tur. Bendishoná bo ta ku abo para firme tambe pa tur sobrá bin den nomber di Cristo Jesus. Awe 18 di november Mervin lo bo tin un dia bendishoná Espiritu di Dios lo bai bo dilanti i guia bo e dia kompleto djawe. Keda bo perseverá den fe pasobra Dios tin algu nobo pa bo. Amen. Gloria na Dios. Haleluya. Sorry ta tuma inta ku nos. Amen. Danki Señor. Renova nos corazón, Señor, oh Dios. Renova tur cos, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Tur di pastor, tur di profano, amo gloria na Dios. Nos tur te ruman. Tata Santo, e mente ki oh Dios, nos te bin ku Lady Nai hoi. Nos te bin ku Lady Nai hoi de mente ki oh Dios, Tata bendiciona bo ta danki pa bida di Lady Nai hoi. Danki oh Dios ku Lady Nai hoi ta hunto ku nos de mente ki Señor no pasa so, e ta kinan pa su gezin completo. Tata danki oh Dios pa e 18 november ki e 18 november ki. 18 november. Djaluna. Bendiciona lo bo ta Lady Nai hoi. E famia hoi completo. Danki oh Dios ku bo ta bendiciona Lady Nai hoi y lo bo ta lege mira mas mas di abo. Danki Tata keda el a persevera y sacrifica bin dilanti bo de mi ki dilanti bo pa bo ministra dor di dje na su famia completo, su yunan ku su nietonan ku tur ku lo bin despues. I rònt di dje lo ta bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. Tata bai dilanti i mustr'é mas i mas di abo. Lag'é wak mas i mas di abo pasobra bo ta un Dios todopoderoso. Bo tin Dios, bo ta un Dios Alfa i Omega. Pasobra Tata e ke mas di abo, Tata, pero hal'é mas serka awo. Awo yega e momento ku tin ku hala mas serka. Den e nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná e 18 di novèmber aki. Dios lo bai hasi algu nobo pasobra bo kis pa Dios den e mente aki. Dios lo bai bo dilanti, e Spiritu di Dios bai bo dilanti i guia bo i ministrá den bo kas. Ministrá den bo tur bo yunan den e nòmber di Kristu Hesus. Algu nobo lo sosodé Lady Naomi. Algu nobo lo sosodé den bida bo yunan, den bida bo ser kerinan tur pasobra bo ta pará pa Dios. Bo a para pa Dios den mente ki Dios lo ministrá tur di abo na nan tur den e nòmber di Kristu Hesus. Lo bo tin un 18 novèmber bendishoná. Abo bo kas i bo yunan, bo ser kerinan tur den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Mama Dina bo tei. Gloria na Dios, Tata Santo, trese Mama Dina dilanti bo trono di gracia den mente aki. Dina, pa kere nos lubida bo, nos sa ku bo tei, ta p'esei. Gloria na Dios, Tata Santo, danki. Danki pa Dina den mente aki. Danki, oh Dios, pa nos mama, nos anciano den mente aki ku ta komprende tur kos i ta huntu ku nos, no pa su so, pa su kas, pa su gezin, pa su famia. Pa su nietonan, pa su yunan, pa tur kos, Señor, oh Dios. Trata pa rònt dje kompletu. Bendishoná bo ta, Mama Dina Maritza Hoy. Bendishoná bo ta, Dina den mente ki ku algu nobo a sosodé. Bendishoná bo ta, Dina, den e algu nobo ku ta bin riba bo bida. Tata, danki, oh Dios, pa e stakanan di Kristu Hesus. I, oh Tata, e sanger di Kristu Jesus, ser di Kalvario, ku a ser deramá den nos direkshon. I ta bai den kaití, ta bai dina den su pas, den su kas. Den dina su kas awor ku ta danki pa bo Spiritu Santu ku tuma posishon riba tur kos. Danki, o Dios, pa nada ta di nos, tur kos ta di, tur kos ta di, tur kos ta di abo, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Dina, den momento ki, Señor, o Dios, ku algu nobo sosodé. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, ku, ku e sanger di Kristu a ser deramá riba bo kosena, riba bo porta, bo bentananan, tur lokual ku ta robes ta keda pafó. Pasobra tin nan lokual ku tin di Dios ku tin ku sostene bo bida. A yega tempu pa tin ku sostene pasobra bo ta pará huntu ku nos, bo ta pará ku Dios, bo ta pará dilanti di Dios. Dios ta mira bo lágrimanan, Dios ta mira bo bida, Dios ta ten bo. Permití Dios hasi lokual ku Dios tin ku hasi den e nòmber di Cristo Hesus. Pasobra no tin nada nada ku nada nada di Dios ku hende por sobra, ku stroba. Hende por stroba nada di Dios. Hende por forma stumbling block dilanti nan mes dor di desobedensia. Pero ora bo kurason ta abrí den obedensia, Dios ta e kaminda di traha den bo bida i ministrá den bo bida. Amen. Gloria na Dios. Danki pa e kurason di bo, Dina. Danki pa hende ku bo ta, Dina. Danki pa hende ku nos tur kinan ta den e grupo. Obedensia ta buta Dios mi por laga Dios yega kaminda man di hende no por yega. Kaminda bo no por soluciona, Dios ta soluciona. Basta bo ta den obedensia i pa e palabra por ministra den bo bida. Amen. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta, Mama Dina. E 18 di november ki completo bo ta. E famia Hoy completo. Nos ta bin pa Jaisa Hoy awoki. Jaisa, gloria na Dios. Jaisa bo t'ey. Nos sa ku bo t'ey. Bo ta bendiciona, Jaisa. Den e mente ki Jaisa, gloria na Dios. Tata Santo, danki pa bida Jaisa den e mente ki. Danki, oh Dios, ku Jaisa bin e 18 di november ki dilanti bo, oh Dios. Tur kos malu lo ser kibrá, oh Dios, pasobra awe poder di bo debe manifestá den bida di Jaisa. Jaisa bo ta bendishoná. Danki, oh Dios, ku Jaisa bo t'ei, oh Dios, i ku Jaisa bin bo dilanti pa bo ministrá tur di dje, oh Dios, na su ser kerinan, na su kas kompletu. Oh Dios, bo manifestá den su yunan, den su famia, tur ku ta rònt di dje. Bendishoná, oh Dios, ta sanashon di bo yu, di bo yu. Koe mi yo atrobe. Mi ta kòrda yo. Jaisa bendishonada Sheila ta risibí su sanashon. Sheila ku Suki, Sheila a risibí su sanashon den e nòmber di Kristu Hesus. Danki o Dios pa e outoridat di Dios ku ta manifestá dor di abo den bo kas. Pa bo risibí lokualnan ku ta di Dios den bo bida. Pa bo para ketu o Dios, pa bo para ketu mas i mas. Pasobra abo ta e porta. Hesus a drenta di abo. Abo tin ku perseverá mas den fe dilanti di Dios, huntu ku nos dilanti di Dios, pa bo risibí, pa bo famia por risibí lokual. Awor ku tur ku ta drumí, bai bota bo man riba nan. Tur ku ta den bo kas, Papia ku Dios den bo kas, Taisha, pasobra bo tin e oportunidat awor ku Dios ministra dor di abo na nan tur. Den e nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná, Taisha. E Palabra di Dios yega dor di bo awe kaba, diesocho novèmber. Algu nobo bai sostené bo bida. Lo bo tin un kaminda, Señor, o Dios tin un kaminda pa bo ke ta bai bo dilanti i pa bo un kaminda ku bo no sa kon bo yega nan. Pero basta bo perseverá huntu ku nos, keda para huntu ku nos, keda den tur kos ku nos, i den e nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná. Para firme pa Dios, pa Dios ministrá dor di abo pa sanashon ku sabiduria i konosementu bin den bo yunan, den bo kas kompletu. Òrdu di Dios den bo kas. Ta bo palabra ta konta den bo den bo kas. Laga Dios papia den bo gezin, den bo yunan, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Bendishoná bo ta. Aleluya! Gloria na Dios. Tata den mente ke nos ta bin ku Shanet Chirino. Shanet Chirino, bo ta bendishoná 18 novèmber aki. Gloria na Dios. Shanet, danki, oh Dios, danki Tata pa bida Shanet, oh Dios, ku a bini 18 novèmber aki huntu ku nos dilanti bo. Konhuntamente, Tata, dilanti bo trono, den bo presensia, pa yama bo danki, o Tata, pa e dia djawe, e dia, o Tata, ku abo ta ministrá dor di, dor di nos den bida di Shanet. Shanet ama bini den e grupo aki, o nos tur huntu a menshoná bo nòmber pa algu sosodé den bo bida di diesocho di novèmber aki. Den e nòmber di Kristu Hesus, Shanet, bo ta bendishoná. O Tata, danki pa bo pas i bo amor, bo grasia ku ta ministrá awor ku a baha awor aki riba bida di Shanet. I mini i bo Spiritu Santu tuma a tuma posishon den su kas unda ke ta awoki. E atmosfera a kambia pasobra bo Spiritu Santu a ministra tur di dje, na rònt di dje, tur su ser kerido kompletu lo risibí kosnan nobo di abo den e diesocho di novèmber aki, e djaluna aki, un siman bendishonal lo bo tin. Bon siman, Jeanette. Dios ke bisa bo pa permitié pa lanta sakrifiká i a bin su presensia i Dios lo mustra bo ku e lo bai dilanti i ministrá den bo bida. Unda ku bo yega, Dios a yega promé ku bo i ministrá i algu a sosodé, algu kompleto a sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bo ta bendishoná den dia djawe, e diesocho novèmber ki, novèmber ki, pa bin dilanti Dios i Dios a ministrá tur di abo na bo ser kerinan kompleto, bo kas kompleto lo risibí kosnan nobo i bo kas kompleto lo tin un siman bendishoná. Tur bo ser kerinan Lo ser protehá dor di e angelnan poderoso di Dios den e nòmber di Cristo Hesus. Tur lenga, tur lenga, tur palabra, tur kos trobes ka lanta pa bin den bo direkshon, nan lo ser kondená den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná. Aleluya. Bo ta bendishoná di dia djawe. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, Jeanette. Gloria na Dios. Oh, un siman bendishoná pa tur mi rumannan. Asina aki nos bai yega na na nos fin di nos programa di dia djawe, e djaluna diesocho di novèmber, ku nos tur e grupo di orashon meinta aki konhuntamente nos ta huntu den e Jeanette. Bo tin un siman bendishoná, un dia bendishoná, un diesocho di novèmber bendishoná. Abri bo kas kompletu den nòmber di Kristu den e dia djawe. Diesocho di novèmber nos tur konhuntamente ka bin pa hasi orashon pa nos ser kerinan, pa tur hende ku ta rònt di nos, pa nos kas kompleto den obediensia den tur kos. Nos yama Dios Tata, Tata, danki Señor, o Dios, ku abo bai promé ku nos. Danki, o Dios, pa bo boluntat ku ser kompletamente aki. Danki pa nos tur ku ta ta huntu, Señor, den obediensia. Danki, o Dios, pa e palabra ku bo a ser ministrá dor di ami na bo, na bo pueblo. Danki, o Dios, pa bo pueblo ku a bin huntu, Señor, manera ku para sigui den boka Efesionan konhuntamente, o Dios, konhuntamente den un akuerdo, algu grandi lo sosodé. Den e nòmber di Cristo Jesus, bendishoná boso tur ta, mi rumannan. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, den e nòmber di Cristo Jesus. Un felis dia, un dia bendishoná pa boso tur, den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya! Danki, Señor, o Dios. Un dia bendishoná pa tur mi rumannan. Aleluya! Gloria na Dios. Te mañan ku Dios ke. Aleluya! Aleluya! Rutmila bendishoná. Aleluya! Te mañan ku Dios ke.